phattheibohna loupi neichan. Hoiya hung kon ham ti a kavet laiyin, chunga kona panpina bou ana hi. O chungmang Pathen, kahin vahchoi, phatthei nahin boh nau tuni gam beh in, nang vahchoi doh jailan ka-oi ui. Kithong jing hen kum sot in na min ngei. Sim le mala konin lai jong chengin, pal bang kimsel in nikho loupi. Nit nom tang khu kalam ui, tunin jalaiya tang kit tin nei umpi uvin, Emmanuel. O chungmang Pathen, kahin vahchoi ui, phatthei nahin boh nau tuni gam beh in, nang vahchoi doh jailan ka-oi ui. Kithong jing hen kum sot in na min ngei. Hatchungnung Pathen, na min kachoisang ui, kum sot tun sot in na min loupi jing hen. Tunin kakipah nau neihin veuvin, Ebenezer songphu bang hung pang inlang, thinglel hatlou te dia kingaina thei ding, gamkong khu nei umpi uvin, O chung Pathen. O chungmang Pathen, kahin vahchoi ui, phatthei nahin boh nau tuni gam beh in, nang vahchoi doh jailan ka-oi ui. Kithong jing hen kum sot in na min ngei. Hung leo kinga le kivaipi gong gong le apat malam na manga to tivin. Amasa in program kipat masangin ken tunia kimancha deu sim lang kati. Jou teng chule pan manai cha liang le tan ti. Ana ngai vena cho jong tam lou mai thei ahin tuni program hi lampi khat ana ngai u tivin. Upa ni Pu Haokip kum 90 lhinna birthday maicham. Amun Emmanuel Church Chapel Hall. Anikho January tarik 10, 2022 Monday, tuni aphat le pung 11 le kim tu hi bel jong apel hiu tan. Hiche program a kimanchahna deu chu conductor Upa Jamse, Church Secretary, kipanna tah Reverend Doctor T Jamkhothang ahin, Reverend Lunkhonei kiji jong le amani hi, phat chomcheh boina aum jeh in amani kikhel to ahin, kipanna tah dingin Doctor Pu Jamkhothang in ana kiginpi uvin tin, lemna thusei ding hi Pa Chungkholet K Songlung, mi upa. Pa Chungkholet K Songlung, mi upa. Lasa ding Upa Neipu tu le chate ho. Abanin kin thempu phat, Area Pastor, Reverend Thangjakap Chongloi, M Songel, Pastor Area, ama hi Pastor Pu. Abanin houbung phat hung in tin, Upa Denmang Haokip, Chairman Emmanuel Church. Houlimna phat, Upa Nepu Kinneipa, tuna Kinneipa houlimna hung in tin. Hiche kah lah a hin, akah lah a hin, phat in thum lang amin chong kichep ji ji ding ahin. Chuchun Church Choir Emmanuel Church a khanglai ho la sa ding hung hin tin, pute phat a hin, chini hung in. Pute phat itia le, amasa in, Upa Nepu penna te, apute hung hin tin. Anupa te hilou, apute penna te hung hin tin. Anina in Pa Seithong penna te, nupa hei insung mite hung hi ding ahi. Abana phat hung chomcha cha, kipa thilpeh um ho dingin hung hin tin. Inneite phat a hin, bepa le insung mite hung hin tin. Phat chai taona, hichu phat chaina lam tan tin. Reverend Lunkhonei Doungel aman phat chaina ho taona man ding ahin. Anoiya program detail ho ahile, huti phot in tin, reception a ding chu, Pa Thanglen, Pa Jangkholen, Pa Seiboi Doungel, Pa S Thangnam, amaho chu ngansi ahiuve. Usher ding Emmanuel Khanglai te ahi. Hichu ichepiu hung hin tin. Tua hin program pat ding hita jin, houbung chairman in alhangpi khat, khollet ding khat aum jeh in, aman phat in kilah jou tin, chule Reverend Doctor Pun phat ho, khanrona lou le, kipatna taona in lepi in kitem uve. Phat, Reverend Pun, Doctor Pun phat an la masanga highlight la sei nom chu. Hiche Pa Nepu, tunia Kinneipa ama kum 90 lhinna, birthday hin champha, maicham a hin, athusim khat khat ahin jih in, hichu, October ngaina chu, program hi chulai um ahi, iga phodoh le, October sunga hi um chat ding ahin, Hijeh chun thil masat lou le program chu kihomdoh thei lou ding tabang ahi chun, hiche Doctor Pu in thilsoh le aphondohna in neipi uvin tin, chule a front page sei thei le asimdoh thei le simdoh pi uvin tin, hiche taona kipatna, taona nei toh kilhon in hiche hi thilsoh piu hen lang. Chujou lou chule usher ho in, amala pat hi aban ban in hom u hitin, copy 150 vel ahi jeh chun, chapang lang ho behseh chu ngai pon tin, koi thei dom, pi ding ho si chu usher ho in ho pi diu chu ka phondoh masa ahi. Phat eipeh uvin, lamkai pu, Pakai lhasam Upa Nepu, kum 90 lhinna, birthday lop thei dinga, mo jouse Pakai Jesu min in salam kahin pe ahi. Hichun ama hinkho thusim le hinkho abua um hi Pathen loupina ding le, hichun Upa Nepu insung mite Pathen chan theina diuvin, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Thiang Pathen min in kahung tan ahi. Pathen min in kum sim lou in kate na, a cover bep sim in kate. Ka hinkho thusim kiti hin, chule Upa Nepun asut ahin, ama lim jong aume. Tao mang te. Ei ngailuva, lungset Pakai Pathen u, leng ho leng le Pakai ho Pakai. Pakai napuina ho, gel lou in, namite toh, angailut jing ho toh, houbung ho toh, nangma thangvah khom in thilgon in semin, lengvul in tatdoh in Pakai. Chuhoi kamu uva kona naloupina naphatna kamu thei joh nadiuvin. Hiche lekhabu nangma khut kabohsah un, kathilgon ho jouse nangma khut kapedoh in. Thangvah pumpum in Pakai Jesu min kathum doh ahi. Imanpi pau cha kipa thu iphong in tun. Limna thusei Pa Chungkholen, K Songlung, insung mi upa. Ama phat ana pe tin ama in. Amang thei ding, lung thei ve, Pa Chungkholen lung thei lou le. Upa Nepu tu le chaten. Vahchoi la sa ding nei kigonpi u hen lang. Pa, in neipa, lemna thusei hung kichai teng le, upa neh pu tu le chate la sa dingin, gotsa na nom leu chun phante. Amasapen in, hitobang nikho pha pha eipeuva Pa Pathen kahin thangvah in, chule tunia isopipau, ipau, ipu, kei dinga ka u, ka u Nepu in kum 90 lhinna pen nikho amanna dinga kin themgao ahin ngaichan Pakai lhachapu aphat cha hunga phat lou thei dinga pen ama jal jong Pathen kahin thangvah e. Tunia lemna thusei hi keiho ka u Nepu ahin, keiho kahiuvin, kabonchauva diuva ka upau, ka insung upau ahi. Hung lhunga hung lou lou lai ahi chun, aphat ahin lap talou jeh chun kei hi, a insung mi mama chu kahi, naote ho kahi. Chu phat chu kahin lou ahin, kakipah lheh jengin. Hitobang kum 90, 80, 90 pen nikho mang hi alhom, lhom lheh in, 60, 70, 50, 40 kiti ho pen nikho mang tamtah um intin. 90 pen nikho kiti mang ho hi mi vangpha ahi chun, ahung jouse ho jong hi 90 chan in Pathen in damna apeh jeh in, ngailutna sangtah a gel a hung nei diu katahsan ahi. Abonchau chunga salam kabol jou pon hijongle, kajet lam le abonchau salam kahin bol e. Kakipah in, ahoulim dinga kigel lou mi, akigel lou mi, extempore speech banga hung kilah le, sei ding jong akigel lou mi ahi. Hijongle, upa kakhel a chu kahung ding chu ahi. Hitobang kin in goma, ka u Nepu ahi, sunga chate ho ahi. Chule, ahin kithopi a, houbung mite ho, houbung lamkai ho, u le nao te ho, tu le be te ho, jouse. Hitobang kin in gol ho, jouse ho. Kimen mu to kina ding le, hitobang Pathen thangvah khom kit dinga, nahin gol uva, ikimuto khom nau ahi. Insung mite saina kon in kakipah uve, nao. Jouse chunga kakipah uve ti chu kahin phongdoh ahin, kasei ding alou, kasei ding alou, kingailou kahitan te. Upa me, in neite, in neite, i upa kona lemna thusei na ngai tauvin tun. Upa Nepu tu le chate la sa dingin akou uvin. Amaho hung kichai chai le, tunia kin thempu Reverend Thangjakap in phat ahin lah ding tan tin tun la sa dingin akou uvin. Kipa um lheh jeng e, tu le chate la sa chu. Kipa le lunghan um in, kipa jong um in. Hijongle Pathen in, mayong Pathen boh hen lang tun. Tuni a kin thempu ding, Area Pastor Reverend Thangjakham Chongloi ma phat ni te ta. I chennau vannoi leiset hi khatvei vei ding le dammo veise, gamsung thuboi, boina tamtah a la leng ihiuvin, ahinla tunin, tunin, kei a dinga, kapa sanga pa ti tang kating. Hitobang, pa le pu, kum 90 alhinna birthday nikho loupi tah a kin thempu tong dinga kaga um thei hi Pathen kathangvah in. Hitobang kei a dinga, ingonpi a insung mite ho, ahin chule, lamkai ho, amaho jouse chunga Pakai minin kipa thu kaga seiyin. Chule, tuni, Sadol umtah, kei a dinga senior pastor katoh khompi pension kasah ho tampi aum uvin, atong lai tampi aum uvin, houbung upa ho, ahung khom nu le pa te ho jouse, tuni minister hi kangailutna, kajan salam kahin bol e. Upa Nepu hin, kei a dingin record tah tah eisempeh in. Ama jal in Pathen kathangvah in. Tuni thil kasah ho, pastor hilai kei, hilai in, houdan thenga, kichenna, minister in kana pangin. Tuni kum 90 birthday hi, phat thil kasah kum ijat masang chun, Pa Lianjama, Sungsang Hospital. Bula kadin laitah ahi jeh chun, kahet khel uva le kum 90, kum 89 birthday tah ka man hi. Tunin, hiche, upa Nepu, kum 90 lhinna birthday kaga man kit hi. Kei tobang katoh khompi pastor ho jong khun kum 90 birthday hi tobang lom hi mang kha pouvin kiti hi, kaga seidoh nom in. Pathen in achung beh a kei hi phatthei eiboh a, pate ho, ta ho, pi ti ho. Idam khat a in ning kum khat a ga kimang jong hilou. Mipi ga het thei a hitobang ho hi ta a, hitobang chan, ka chan ho hi. Pathen in kei a dinga jong Pakai lungdamna khat toh sung a hi, record phatah tah a isei peh u ahi ti kahe in. Avel vel in Pathen thangvahna kape ahi. Tunin, phat sotpi hung mang hi kati. Mun dang ho ahi, birthday mangai thei thei le atam doh, chapang khangdong hi uvin. I Bible chang sim doh ho hi, ven chate Pakai a kona gou ahi, ti ho, adang dang ho ahi, tuni vang hi, Bible jong hi, gou gam jep, gil jep ti tah in kahin suhdoh kanom in. Hiche i thupi uva hin, aman ana kitahdoh u ahi. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang, tonsot a um jing jeng suhling hoi hilou ding ahi, ati. Psalm number 128 ga ven ahile tunin, hiche aga velap ding ahi. Pakai kinga, adan thu chengse banga chonpa chu koi hijongle anunnom ahi. Hitobang mi chun akhut soh a toh ding ga ne ding ahi, atin. Tunin kipa um kasa lheh jengin, houdan thenga kichen nen lang, tu chunga kum 90 alhinna birthday ga manna hin, achate ho, amoute ho, atute ho, in nasa in support abol uvin. Nang tehse lunggel ti ho, imacha anei uvin. Achate ho, amoute jal in jong Pathen thangvahna kaga pen. Ama vahchoina, ama thangvahna, Pathen min loupi dohsangna dingin, la mi tah jong semthu in ga sahdoh uvin. Tunin, pate tamtah ho lah a upa Nepu hi, chate ho thunun jou, jui thei pa ama kamu jal in jong Pathen thangvahna kaga pen ahi. Aban hung chu ga vet nai le. Najinu jong lengpi gui ga phatah bang ding. Nachate jong nabuhbong do khang ding vel a olive thing bahla bang diu ahi. Tunin hiche Bible chang upa Nepu a dinga achung beh a kiti toh kilou in. Tunin birthday iman nau in kei jong, nasa in Pathen in eiga houpi Bible khat, chang khat ahin. Bible chang kaga simdohna Proverb bung 16 chang 31 chu ga ve u hite. Hiche hin Proverb ana jih hi tunin vannoi leiset a miting pen, ahao pen, amelhoi pen jong himai thei tin, ji jong 1000 lom lom nei thei chu. Aman ana sei. Tehse lukang khia hin kiti hi loupina lallukhuh khat ahi. Hinkho dihtah a akimanchah le bou, hitobang hinkho hi kimang ahi. Pathen in athu isim lhahna u cheh uva Pathen in eihin lang. Tunin lukang khia ahin ding u ahile, loupi tah in kum 90 birthday ho jong iga mang thei uvin. Bible in ajo asei lou ahi. Hitobanga samkang lukang khia kum tamtah in hinkho ahung mang thei ho ahi. Hinkho dihtah a Pathen deilama akimanchah jeh le bou, hitobang hinkho sot hi anei ahi. Tunin Upa Pu jong hi Pathen kelngoi pu ahi. Kahet khel lou le, hilai tua Emmanuel ECA Church hi, tunin ECA houbung a kona hung lou jong mi tamtah um ding katahsan e. ECA houbung 200 val ho lah a, hiche Emmanuel ECA Church jong hi houbung kingaina top 10 ho lah a khat bang ahitai. Tunin hiche phudohna dinga jong hi ama hi founder, chairman khat ana hi in. Tunin houbung lang hen lang, cha le nao lang, thu le cha, Pathen mina khokhahna langa jong vetui thei mama ahi ti pa hi tunin iga sei doh uve. Pathen in phatthei boh in tin, maban hinkho a jong angailut a in neipi toh kum sao tah hinkhom nalai a, Atute achate a dinga minu pha, mi pha mi pe dingin jong tuni ama mi a dinga jong ka taopi na hi, taona kahin manpi di hi. Nu le pa te ho, loi le gol ho, tohkhom te ho tuni. Upa Nepu kum 90 birthday i man nau hin. Kei ho kina kei tao ding ahi, nangho jouse jong lunggil a kipa thu sei pumin. Mihing in kum 90 lam ahin jot sung ahin, Pakai a dinga thempu ana hi hen lang, ahilou le kengmoipu hi jongle tohkhel bolkhel jong ana hi ahi. Hiche a dinga ngaidam thum utin, phat chomcha khat in ko lampi ahin jotna dinga hi Pathen lungdei banga lam ahin jotna in neipi toh, atu achate ho toh lungmong sel a kipah tah a lam ahin jot theina diuvin lunggil in taona ana manpi uvin ti chu Pakai mina kahin sei ahi. Pathen henga taona mang uvin te. Engkim kholai ka Pathen, ka kipah tah e. Tunin na kengmoipu, Upa pu, kei a dinga ka pa gol ahi jong, o tunin na lhacha hi na jal in, ama a dinga kum 90 alhinna birthday kiti ho, kin loupi tah a ngailut a tohkhompi a loi gol ho, hou lhacha ho, chule insung mite ho toh, hilai muna nangma angsunga maicham lui toh, nangma thangvah thei a kom jal in nangkom kipa thu kasei ahi. Hitin ka kholai ka Pathen, phat kit a sa kum 90 sunga na dinga alhinlelna tamtah mihing hin avet um inte, hiche jouse na ngaidam dingin henga ka taopi na ahi. Maban hi pu ahi. Kum 1000 cha lam jot ding ahi nalai Pakai, hiche phat sung sea jong nangin na umpi a, na kithopi a, angailut a ineipi toh, hinkho nomtah in manga, amoute, achate ho, atute, atusonte ho toh, na phattheibohna toh, lam in jot khom diuvin, na henga ka taopi ahi. Hitin kholai ka Pathen, Psalm number 99 na hi ka vet tah teng ule. Tunin o na lhacha na dinga lhinglel le sam kahi. Hijeng jongle Aaron te ho, Mose te ho, Samuel te ho chu nanga dinga thempu themgao ana hiuvin. Amaho taona chu nangin na sanpeh ding ahi. Tunin Upa pu a dinga ka taona, a ineipi a dinga ka taona, a insung mite a dinga, atu achate a dinga ka taona lungset tah in ei sanpeh. Pakai dinga danthu chengse banga chonpa chu koi hijongle umlou ahi tia Psalm jipa na sei bangin, maban hinkhoa jong na phattheibohna toh, lamdih thudih a lamjot ding thei dingin ka taopi ahi. Hitin kholai ka Pathen tunin, kipana jal in maicham ho ahin koidoh uve, ahin luidoh uve. Hiche maicham thilto hi, tunin ka pa a dinga kum 90 alhinna kipana maicham hen lang, amaban hinkhoa dinga na phattheibohna, a ineipi toh kilungset kingailutna maicham, atu achate amoute ho toh kilungset kihepina, ahinkho aman ding theina maicham hi na khutsunga kahin thandoh in ahi. Ijakai nangma min loupi nei jo. Tuni nikho loupi tah keiho a dinga neipe uva, mi tijat hon nangma thangvah a, adeh a kei aloi tamtah a dinga aloipa agu ngai tong hintin kei a dinga ka pa na kengmoipu kum 90 lhinna birthday hi nangma hung kichoisang in tia na henga ka tao ahi. Ijakai nangma min loupi nei jo dingin, hiti ho jouse chu hiche maicham thilto hin thandoh in, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina na henga kahung tao ahi. Amen. Ka kipah e, keima phat man kidoh kan kipah e. Ban le chi jong jelo tin tua hi, houbung, ile Emmanuel houbung te phat man tin, phat thum hi, phat thum thum tho hi mi sagi vel na um in, chu hi, akah lah lah in je to hung ngai tin, akije na jing mun lou a, kije phat mun na kingai thei mu tivin. Che hung thum na lou dinga jong thilpeh phat hi, phat thum khat hung kihong tho ding ahi in, achaina lang hi hung le. Na kihe thei mu tivin tun, houbung te phat, Chairman, Upa Demma Haokip Church Committee. Ama bana kiging dingin, Reverend Lunkhoneh, chule anina a Ngailut Golvah Hon Lom. Ngailut Golvah Lom, Reverend Lunkhoneh jou le. Tua hi, kum phat hi jin department lang ho, bol ding hon jong, phat sunga hi, ning ji kai ve ding hin kan hetsah e. Microphone chu pa hi di bangin a ki hi. Kipa min. Tabela hung mi to ka ba vanga hi ka le, ni ke la kong ni jong min ka le, tua hu min ahi. Chuteng khat in, insung mite langa pat hihen lang, adang dang jong le, himna thu tamtah ana um tai jong le, tuni hin, houbung chairman hi ding in, tamtah, ho lamkai ho, India minister pa le, Reverend upa, pastor ho, langa tou ho, chule, malanga tou, lamkai nu le pa, tamtah tah ho, dignitaries, chom chom jong um intin, Nga gun lam sa la lam king la khang ho jouse ken jong lai houbung program le inneite program kigom hi, kigom ahi jeh chun abonchauvin houbung minin ngailutna le jana chibai kahin pe kit uve. Akah lai hin kasei ding, houbung kin kasei masangin, hiche kihopna chun, ilungdon diu khat chu, sia lungdong lou ho chu le asim lou ho tan tin. Apen lha, February tarik 3, 1932, chule kum 90 lhinna February 22 hin, tuni January nalai in, itai chi kikoi khel ham ti diu hin. Tulai hi Advent Christmas hi ham man ti mama ya Advent birthday. Abol lou le hi chu jong seina chu an hai kha jong bai ahi in. Jong le ajeh pen tah chu, chu alai sa tu che cha te chu langa ho hi. Atamjo hi mun choma um ngan, Delhi langa um chule, mun gam dang dang a um ngan ahi jeh a hi. Amaho, kinungle hup teitei ding ahi. Tunia hu, kopu hin, a birthday hi, advance a man ahi in. Hiche kah sung hi, iti le, iti le, hiche kah sung adam teitei ngai, hiche adam lou a le tunia hi, flop le ja, atoi tau pi diu hi. February tarik 3 hi, anu teitei vang hi ngai sai. Chule, ajipa jong asim nailou ding hin. Chi, apehpeh na, amopo ho, press a pat na laiya, direct hung lhoi jeh chun correction ma um pon tin jongle, athusim lhangpi hi, cha program um, aumin ahinkho thusim, agollhang lai thusim aumin, asepai pan thusim aumin, chule, ipi ipi ham, akichatna ho jong aumin, athikhelna ho jong aumin, vangam operation kibol a muna ho jong aumin, chule houbung a panlahna ho jong aumin, tua lalam, tua lalam le Khailun um laiya London a kachena thu ho jong aumin. Ama sei ho chu atam lou lou kipai mang ta, tam khat jong kilah pi hin. Nu phat le kim lou, ana lunghang dan, ana lunghang dan tin, chu ho chu, chulai aumin che kipa thu hi tam cha khat. Jou le, khat lou ding hi hin, inneite lang, kiti jong le, akingansi, chu jong lou jeh chun. Chulai hi BOC chan lou mai thei, akipa thu in phondoh pi nge dang chu dang in tin. Ho, i oimo lou ding kum 90 birthday, tou ding ho kitam pon tin, atou ham ham jong hi phat cha jeng u tin. Akipa thu ahin, katute, kamin lou ho mi 13, aum talou, ka inneipi Paohoi min lou 12, aboma, keini min lou, katute mi 15, Pathen eipeh jin, Pathen kathangvah in, chule kachanu tahpen Chinlhaling in eina dalha ta jongle, Seithong le anaote ho, kamoute ho, katute ho jouse tuni kum 90 ka birthday nikho geiya damsel a aum jing uvin, avelin Pathen kathangvah kit e. Tuni hi kei dinga kipa thanop. Kachan ni hijongle, insung mi che masa ngaichang ka u, kanao, ka inneipi, kachate ho jouse kageldoh in, lunghel jong um kasan, amaho jouse jana kapen, chungthang vana kon hin galdot mai tauvinte. Chinlhaling nun eina dalha, eina dalha ta jongle, Pathen in damsunga umpi ding, Pathen na katohkhompi ding, inneipi phatah, upanu Mrs. Tinkholhing lhung ding eipeh kit in, houdan thenga kichenna kamu kit jeh in avelin Pathen kathangvah e. Achaina keiyin tuni kum 90 penchampha maicham nikho a, nai le gamla a pat a hung kalsong haosa, upa, houlamkai ho, pi le pu dol, nu le pa dol, u le naote ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kaphongin, kaban jeh in salam chibai kahin peuve, Pathen in nabonchauvin, Pathen in nabohsoh kei tauhen tin. Ama hi chibai a kichai theilou hi, hoilai mun jongle. Salam, sap salam ti hi, ama dialogue hi a chu salam chu jao teitei hin, chu joule. Chule ama phat lou le khon nalal tan tin, ana imut lou jong nalal mong mong dei tan, chia chomcha khat kahin simdoh ti masang hin tin tuni hin, houbung in a hung pan ing kating. Athusim a, page 6na noiya chun kijih in tin achom lamin. Panepu hi, ahung kichou le leng a chu chom hin tin, Churachandpur langa dingin Lhangjol a pat a, Bijang Lengno kahung lutna hin kum 6. Bijang houbung a KCA Church, Bijang ECA Church a ana kikhom in, chujouva kum 6 jou, 1991, March tarik 16 nia pat a hi tua Emmanuel ECA Church hi Pathen lungset in kum chun kum 30 hin anniversary jong kana mang kit tauvin. Hiche Pathen thahatna a, ana phutdoh kilou hen houbung chu Pathen a hijongle, ima jouse ijakai houbung ana semdoh a chun, 16 March 1991 a pat a hiche houbung hi ana phutdoh a founding chairman ana hi pa le, houbung a hi sotpi upa ti ho masanga pat a chairman ana hina pa hi tuni hin, houbung hon jana kape nom uvin, chule houbung a dinga sumil thei jong ahipon, hijeh chun tunia kum 90 chan damsel a eiumpiu hi, houbung mite ho, chanaote ho, kalungmong mama jeng uvin, Pathen jal in houbung langa hin ama pa aban ban hung chen, upa mi sagi lang chule pastor jong Lai houbung a mong mong nga lang a um in tu hin Pathen lungset in choi jouse hi aman abu ta thu ta a aban ban a kilamkaina hung a tunia hi chanaote hon kan lamkai thei jeh in tunin kajabolna nau le kakipa nau vetsahna in nampon khat hin silpeh uving kating chule, bel khat toh houbung min hin pe uving kating. Hahpan kikipah jongle avabol ding chom jong umlou. Kiolpa jongle, kihahpa jongle, ahin hahpa kakipah nau vetsahna nampon chu kan silpeh diu hin tin, Vice Chairman pa Upa L. Ramlun le, houbung Secretary Upa Jamsei Mate amani chu kin chu in bolpeh le kipa min te. Kei na ding ding kati a ban um nalai jeh chun amani jou jou le, nute ho phat ping kati. Emmanuel ECA Church Women Department ho phat um kilou le kipa min te. Tuni nikho loupi tah eimusah u, amasapen tah in Pa Pathen loupina chang hen lang. Tuni Upa Pu hilai Emmanuel Houbung a dinga jong founder Upa Nepu ahina toh kilhon a tuni a loupi tah a atu acha a houbung chuteng le sah le lhang a sopi sanggam toh hitobang kum 90 alhinna nikho, geldoh theina nikho, hitobanga manna ding program ahin neina toh kilhon a tuni a ahung khom sopi u le nao ho jouse jong tuni in, hiche lai houbung a nute chair le secretary boina jat chom chom anei jeh uvin kei jong hung dingdoh tan, hijongle nute ho jouse thakhel in, ijou a houbung chairman in asei bangin, Upa Pu jana le ahung khom ho jouse jana chibai, welcome salam kahin bol uve nute thakhel in. Hiche toh kilhon chun tuni hin Upa Pu hi pachat um mama jengin, insung ngailu chuteng le nute a dinga jong eingailu jing u, kakhut kakeng uva kalungdon uva jong kana sol thei uve. Nute hon thil khat kabol u jongle ei support talou khat ahi jeh chun, kakipapi mama uvin tuni in ama birthday la sa thei ding hi kium le kisahpi nalai le kati u ahi. Chuchu la chapang ho la ahung kipui kit tapon. Hijongle la birthday kipapina kum 90 hin kipapina Pathen in hichan a dama ahin puilhung toh kilhon in, Emmanuel a houbung nute ho, nute lah a hin Nu Kholchin toh Nu Nengkim hilang a hung potdoh intin, nute ho jouse thalheng in, amani in pon khat ihin silpeh un tin, chuteng le Upa Nepu hin, kum kit teng jongle, kum 91 jong birthday hin bol kit hen, ti jong chu nute kadeisah nau hihen lang. Chu jou teng tah chule, nute ho committee member hi mi 11 kahiuvin, keiho hin hiti hin kilolna thuphuh khat kana nei uvin, eiho committee sunga i anpong sokhompi in, kipa nikho le ipi ham pension ni ho, hiti ho tang aum phat le eiho committee min in, belkang khat get khat hi, eiho memorial gift ti ding ham, kipa jal in bol ute ti khat chu tohgon ahi tah in, manin committee member lah a, nu T. Heding toh kei hin, bel chu hin pe lhon kating, tua nuten abol jing lai u hi, Emmanuel nute ho jouse thalheng ahi, ti chu toh kahin seidoh hin tin, keiho jou teng jongle khanglai te phat jong kahung kipe sot sot diu hi. Hin simdoh in kati. Na. Presented by Women Department, Emmanuel ECA, Upa Nepu Haokip kum 90 birthday kipapina, 10 January 2022. Keiho, Emmanuel Department, Kevin, Emmanuel Church ECA founder chairman, Upa Nepu, Pathen in kum 90 chan, damsel in hinkho eimansah in tuni, apension pha iman thei jeh uvin Pa Pathen thangvah in umhen lang. Emmanuel khangdong te hon jong, EYD committee hon jong, ama birthday kipapina le ama kona phattheiboh kachan theina diuvin tin, Saipikhup jatpon hoi penpen, chantlei khat kahin silpeh diu ahi. Committee chanpi ho hi, choir le jil loi, vahdoh loi, um ding hisa amin, ken kachangin silpeh ding kati. Kakan theina ding khat kinga dan tin tua hile, ECA Central lama pana office ho jong na ko hi director pa jong le, amaho meeting ani hung thei lou jeh uvin, ECA office minin nampon khat ma hi tunia minister pa, area pastor pa toh silpeh lhon in kating chule, keima family a kahin silpeh khat, chai ding tan tin kahin lut toh na pan chu, kila ding tan te, tuin ECA office minin Reverend Thangjakap toh kei in pon kahin silpeh lhon nge. Amen. Houbung, houbung itile Emmanuel Houbung tina hi, houbung phat chan chan anga utivin tun Reverend Runkhoneh phat nape tin aman chai chai le ngailut bol vah lom. Jou teng chule tunia kin neipa ipau um ding ahi tai. Amasan hitobang phat pha eipeu i Pau Pathen thangvahna kahin nei. Chuti kilhon in kei le ka insung miten jong tunia kin nei teni hi ponsil khat kaga pe nom in, kanu le kamou teni langa hung dingdoh intin amaho hung sunga hi chomcha houlimna kanei ding ahi. Tunia kin neipa, Pa Nehpu, Upa Nehpu hi tahsa le lhagao a pa a kanei jing u in khat ahin keiho insung in. Aman jong eingailu uvin kavaipon kavailhun hi. athasen eihung vil jing un, maicham eihung sempi jing uvin. Chuche bana jong, ka moulen janu hi, kum 2018 a mou kalom ahin, hiche chunga jong chun, mipa kahina jal a, ken ga katoh ding ahi, ana tia, ka mou lahna dinga jong hi, ga khel a, belkang khap som, lentah khat, eitohpi ahi, hijeh chun tunia hi, ka mou teni toh kanu uvin, pon ahin silpi ahiuve, lim jong kilah uvinge. Ngailut Golvang Lom. Ha ka nepi tin amaho jou teng chule. I pau, mani pu, ha lo in tin amani kichai teng le, last prayer last ni ni ki omen la. Ngailut Golvang Lom ha nepi. Tunia ka sopi deitah pa Nepu in phat phatah nei toh kona Pathen angsunga kinchan pha mang dinga Ngailut Golvah Lom jong in kou cheh uvin. Pathen ka thangvah in ama chunga kipa thu kan phon lou ahi. Thusim themcha ka nei uvin ti chu in sei ka tin. Ngailut Golvah Lom hi, hiti ahi. Akiloikhom mi nga bou kahi uvin ahi. Alamkai a tua birthday mangpa hi ahin. Abana Pu aum talou le Jangul ahin. Abana Pu chu Hukam aum talou ma ahitan. Chule Pu Pau kane Mister Kuki kiti pa chu ahin. Abana kei kahi nga kahi. Vangset umtah kiti mai in tin. Pu Chungkam in eidalha uvin, Pu Paukhanen in eidalha uvin, Pu Lejangul in eidalha kit uvin, ajona kanu Agunpi in, Pi Paohoi in eidalha kit uvin. Mi nga kiloikhom lah ahin, tuhin apasal lama chun keini bou hi kahing hon ta. Adang nute ho vang Pathen jal in adam hei hei nalai nauve. Ipi jeh a Ngailut Golvah chu akibol ham tile, army a battalion khat na kaum khom u. Hung doh vang civil service kamu soh kei uve. Grade 4 cha cha jong kamu soh kei kit u. Hutia discharge khat umlou. Army sunga jong record ahoi loi loi a. Sepai chan hung doh jong le, kana um jeh uva chu. Achuti le, mi gam a bon army sunga bon chu chan geiya chu thu um thei le, keiho in a i um tauve. Houbung toh kikamat thei, khosung toh kikamat thei hita, service toh kikamat thei ihi kit tauve. Kiloikhomna khat sem u te ta, amin jong chu Ngailut Golvah Lom na kapu pa. Kum 20 tabang hi, kakitol lhung kei uve. Kum khat le khat ala, kum khat le khat ala, khompi neo neo kala. Chapang ho jouse hung pen tah jeh uva chu. Keiho chu keiho kahi tauvin. Chapang chan chu pen le damsel a, mi nga jong kiphah jou thei uva, Pathen angsunga jong sin thei um hidam ti ngaitona chu. Keiho sung pa chu kichai thim ahi ta. Kan mo in. Hijeh a tunia man kum 90 chan apha a. Kei abana kadin kit na. Kasopi ho, ka in da ka ni. Nute ho chang toh kong kikhop kha kong ahin, hiche jeh a chu, akikhopna tin le hin, kikhopna ho, kaman nau kho a chu haosa upa hetna kamu uva. Nei kipapi bou keiho jong ta, an kong kalui khom uva, authority lang, houbung langa jong lamkai kakou jiuva, an kong neo neo kasoh khom jiuva. Pathen lungsetna kana don uva, taona kana man u ahin. Pathen jal in mi thum mi li um tei jong u leng, atamjo damsel le kikeh khom uva. Cha le naote ho jong Pathen in eipeh khamkham ho. Ami mo umlou hela, khut le keng kikim a tohna thamna jong, la chom chom jong, mu thei a kaum uva. Adeh a tua kahi ti sei dinga service lang sa kisei na le. Chapa Mangtinlen ho, IRS ho. Jong keiho insunga, keiho insung tile, keiho, kiloikhomna hung sunga hung mu thei a. Pathen lama, aman, upa Nepu, ahung pan thei a. Anungjui ding, kei chapa Nehminlal, ama min lou khat umin, ama jong, ECL level a, evangelist phatecha panmun ahin peh uva, natong thei a hung um a, ti ho kageldoh. Education lama jong dang dang tin, London lang phatthei chan nute ho jong kana nei. Akham kham a katoh kaho chung lou um hin tuni hin. Thil le man chung ding mong e, eiho bana kiding ahitai. Hijongle hichan hi lei phatthei lou vang lungset in kachan nau hi. Kakipah ve ta tung nai. Aman, ngailut bol uva lom jong e, ati, kong thu khom uva kong u hin. Kikim tai jong jong tuni hin. Nute ho hin kou dong kating. Pon jong hin kasilpeh nom u ahin, thil dang ima kabol thei um pon, kan kou lou hoi langa nong ding u. Pon isilpeh ding u, chule lim jong ikilahpeh ding u. Hiti khat chun, program sot be lou chakhat ga mang leng u ti hin, na angsung uva phat kan thum u hin, kan dang ipeh jin jong ma chu kipa thu kan e. Ahile, hung doh sau sau hin lang. Nabonchauvin, Pi Ningkim, Pi Tongning, Pi Vakochong, Pi Lhaijaning. Hung u le. Tua phat hin nei ding hi, kin nei pa, pa ni pui jong le, in jo. Hun chun ahin sei tai. Ngailut bol uva, kum 20 val kahin bol u. Ahivangin Pathen lungsetna jal in ama hi atahpen ahi. Atahpen ana hi dungjuia hin, tuni chan geiya kum 90 vat te mang thei a Pathen in akoi jeh in Pathen kathangvah ahi. Chubana jong hin, ama hi, ijakai a chun, ama lamkaina hin, kum 10 tabang kana kilamkai uvin. Tuni chan gei hin aman phatthei, Pathen phatthei bohna adon ho hi kagel a le, ama chunga jong kakipah in, Pathen jong avel in kathangvah e. Chuchunga hin, ama jong achate ho, Pathen lungset hen seitan, kachate ho jong tuni chan gei hin, chilhing bou ana damlou in, adang se hi kanei ho, Pathen in eichinpi uvin, tuni chan geiya damna kanei thei ho jeh jong, avel in Pathen kathangvah nalai ahi. Le tun kanin kaga sei nom. Veng sung hi, keiho hi ngailut bol uva kana bol, tin lai uva jong, veng hiti veng sung jong ana um lou ahi. Veng nom hi hen lang, Aizawl hi jong la nam nai lou ahi. Keiho hi le, keiu le, u neh tute hi, ahung masa pen, acheng masa pen kahi uvin, Aizawl te ho jong themcha ahung. Ahivangin, hiche sunga hin, hiti chun manmu tah hi jong le, Pathen jal in ama jong hi, lhagao hinkho hin, ana mattum in, upa hoi toh ana kitho in, tuni chan geiya hi, hichan geiya dinga hi Pathen in ahin pui a, mipi luchanga apan thei jong hi, mipi ho lah a kaga seidoh nom ahi. Kin jong, keima a dingin pon khat hin silpeh in tin kaphat chaina um tan ti kakipah e. Tuchun insunga lemna thusei ding hi upa pa chung le hung vai kihiu jeh in tun hung in, in neipa, kin neipa, phat masang in ama chu phat chomkhat ana peu ti insung mi upa in abol in, pa chung le den hung kilo ta hin. Amasapen in, tuni kapa, Pa Nepu, kum 90 alhinna birthday mang thei dinga Pathen in eipeh uva Pa Pathen kathangvah masang e. Chule ama jong kum 90 chana hinpui a, Pathen avel vel in kathangvah ding ahi. Kei Pendolim kum lam in achate hijongleng, insung Pendol a chu aupa kahi. Keiho songlungte kakitin, songlungte a chu aupa pen kei kahi. Tunin, ka insung uva kapate a, kapa neopu hi, insung ngailu tah ahi, ngailu ho lah a ama jong khat ahi. Insung a ngailu, kin le dong ipi hijongle, nomi dan hijongle, insung kin a absent khalou hi ahi, atam mo acham mo hi ngailu a ahile. Hijeh chun kei jong, pate jongle, insunga sei ding, toh ding, bol ding, kipa ni, ja ni, ipi jongle, phone kabol a, he pa nang ve kati le, ama jong kin khop tah nei jongle, insung ngailutna jal le, kei aupa, achate hi dol hijongleng, Pendol a aupa kahina jal a, aupa eikouna a, nomi dan hijongle, ka absent lou ding ta, nasatah a kei jong bol a, tuchan geiya hi, kakouna jouse, kangaichatna jouse ahi, ding jing jeng ahin. Chule ama hi insung ngailu ahina bana, ama hi alung mi kitah ahi. Lepthol a, ama phatchom ding hol a, mi lungha lungthim bol mi ahipoi. Kitah tah ahin pum a, hitobang a hi Pathen ahet dungjuia, min ama ama toh ga kilou ve ti banga, tuni kum 90 lhinna, a birthday aman thei jong hi, Pathen agonna le Pathen a kitah tah hinkho amanna jal a, Pathen angaikhohna jal a, Pathen in atoh ga apeh ahi tin kalan e. Hijeh chun Pathen avel in kathangvah e. Kakipapi lheh jeng, anunga houlim ding jong mi tamtah aum nalai, hijeh chun ken tamtah seipong tin. Kakipa kangailutna jal in, veng khat khat kan join, hichu kan neipin hin join lang, hichu thilpeh chu kipapi ngailut thilpeh pen ding chu keima phat kichena kan te seipeh ngailou. Abana ding ikin neipa jep nailouvin, Songlung lom upa hong ding pai leu phante, Songlung sese ma tao lou tante. Ani ve channa kahung din thei jeng kakipah in. Phat eihin peh a, ahung dap khu chunga kipa thu sangtah kahin sei e. Keiho, mi phabep khat hi, Sadar Hills a kona kahung u hi. Hung kiphong leng kei hi, tula kan honpi ho jong phone a mu ding. Koi kei, amin ihet le, anom jeng. Tunia, phat chena taona manpi ding pau. Doctor, Reverend Doctor pa min toh hung thakhat kei vane. Lamkhothang kahi. Koi a kile, akalo lum teitei ji. Alungmong chom thei ji. Tuna keiho kahung hi. SL lom upa ho hi, kei u hi, Songlung te kahi. Upa pu hi in, jouva ka upa pau. Welcome speech sei ding hin la lou. Pa tu. SL hin, silou lou, silou lou mo, ati vang lou hi. Songlung lom upa ho kati uvin. A Songlung jouse lom upa jong ahipoi. Eiho langa, keiho kona Saitu area sunga khun. Kho ka nu. Kho a ho sese chu. A Songlung te, mun chom chom a um ho chu la ti. Loi phai lou lou hi. A sang khat a ti khat a kiloi khom. Ka chen khom u le. Ka kiloi khom a chu. Songlung upa ho lom. Keiho sanga tah tah jong um jong le. Keiho upa ga, upa lom a ga sim uva. Hei chu, koi koi ham te, keima hi Lamthang Haokip, S. Vengmon kahi. Late Khulal Haokip, M. Songpi, Haosapu hi. Senpu Khulal Haokip, Thinglengjao Songlung, T. Songlung, Haosapu hi. Sanminthang Haokip, N. Songlung, Haosapu hi. Tinsei Haokip, Vutphaijang, Haosapu hi. Nethang Haokip, Salem, Sapormeina, Salem Village, Haosapu hi. Seipu Haokip, S. Khayang, Haosapu hi. Haosa sagi hi kakiloikhom. Hita chu umkhom kahi. Tuni in, kabol ma hung da kakiu le. Jan lha, kho jin masang chun, kakho a, upa khat athi in. Atuna lai hung tin la kati ho chu, chet tin u. Ikho a la mi thi kit na, ikho a mi athi na pa tu lo ding. Ti um kit na. Ilunggoi la lai. Ya chu ai pi le. Jan in to che jan to hen ta. Jan a ka to cha tuna lang kan ni. Kichonse behseh ponte kati e. Hiti chu ahi. Tuni in ka u Nepu in ka jong ahin hom pon, hon jong ahin kou pouvin, khulanga M. Sopi ho, ka M. Sopi ho sa pon. Akhocheng 25 Silver Jubilee abol ni a chun ahung in. Ahoulim in. Ka insung mite ho nang, u le nao koi jongleu chun. Keima hi kana hung kahi. Kum 90 kahin ni, tuni le hin. Nahung suh kei diu hi, kana kahung u ati. Hichu chu, ajah a chan kona. Akum 90 jong tana. Akiche lou le, akum le khat amu le amu lou, ram 91, 90 le amu le amu lou tu. Mihem pha talou jeh a chu. Tuni hi, Pathen lungset dam tan tin, hing sot in tin, hijongle, thina man anei le, tuna keiho, akiloikhom chang, hung kikim lou ti. Hichu kagel uva. Kahung u ahin, phat la, phat thum tamtah um, kasei nom tamtah um vang, phat thum atam hi chun, kasei soh lou ding, chen chun ching kati. Kanaote ho, tua kahin kou, kamin pha chan chu. Hung uvin lang bel chun choi un lang, u te ni piu tin, lim jong kilau tin, te. Kan thou. Aga kan khom jong nan bol ji chu keiho, akan khom chu kan jaosah lou te. Kakipah phat chan kan te. Kipa uve, amani se thiam thei le ji uvin, phat sot lou louvin. Chunga kipa thu sei jing tunu pa Nepu, phat hin tin aman ahin sei jou jou le, Emmanuel Church Choir la sah ding, Church Choir la sah jou jou le, ex-serviceman, Thangting Sangaikot area kiloikhom hihen lang, Northern Block Churachandpur jong le amahon ahin kijui pai ding uvin phat ana peu tin, upa Nepu phat ana pe tau tin. Kapute, kapite, kanunam, kasanggol, kaji, kacha, katu, kamu, sala, langa, naya, gamla, hon jouse, nabonchauvin Jesu minin lemna salam chibai kabonchauvin kabone. Achom lou lou in sei katin, hahsat jona, ngailutna jal a nahung peh ahi jeh uvin. Lunglut tah, thanom tah, neitopi diuvin ka, Jesu min kahin tem e. Ka pen kum le 1932, February tarik 3 le, ka penna mun, Khoupum Tingkal, Sadar Hills a ahi, Tamenglong District ahi. Chuchu, het diuva ka ga phondoh ahi. Japan gal lai chun, Japan na ka kitin, na nung la na, ka naote ahoi jouse, kho ahi na, ka asui ti la, ka ve tha la, ka jam hi hi hi, ahoi mo ka te ka nei lo, ahoi hi hi chu thi ka ma tha na. Chuchu, lompi kana bol u, lomnu kana neo, lomse ka tha u ahi. Ni khat kana lam pan u ahi. Lomse ne lai. Kana kam kate, kho chunga, kapa thoi nai te, kapa hon chu te, ahung u. Ipi ti na nahung ham kati uva. Nati na man uva kithang le so. Nangni kei le ka u lam kicheng kahi dan, ama le ham tapon. Nangni ve nei lo le ka, apuro a hung ka tha le, ati. Hiche sem pa chu ipi le, hepa aphai. Lomse kithan e, ni thum ama le, hichan sunga chu, ni chun diu ahitai, kati. Ni thum kani chu, lompi som lompi ne chu kachai uva chu. Hiche a kona chu, kho chung kan chu ahi. Hiche chu lompi la chu tulai pa na pang kahi. Japan te hung jong chun Japan hon jong ina man u, supply a ka pang ahi. Hiche a kona chu, kho chung ka hung ahi. Kho chung ka lhun a kon houbung kan pun tai. Hiche a kon chun, KNA volunteer ahung kilhon na, KNA volunteer ahung na chu kama chun. Volunteer kiti chu thilse jong bol ahi ti hesa na. Apha jong kibol ahi. Hijeh chun ka chunga warrant alha tan. Warrant alha phat chun, army, police, sepai, ajing la a iman ding hung pan, kanu in sepai pan in kati a, anu pon. Nang sepai napan la, koni vah le ham ati, anu pon. Ajeh chun, sepai pan jong chu apha le talou ahi. Achunga warrant ahung lha phat in, ajing la a iman ding hung la, kei gamnoi a kakisel a kagam thei tan. Hanu, sepai kapan ding nadei ham, jail kalut ding nadei ham, teni chu nadei jo lou lheh in kati. A sepai kapan lou le jail lut ding imat teitei diu ahi na. Sepai napan sangin, jail nalut sangin sepai napan thei le kapan tan ati. Phalna eipe, phalna eipe phat chun kamin tah chu Seiphun Haokip kiti ahi na. Phalna neipe le kamin ikhel le kamin sei, Seiphun a kache le min ivet thotho le kati. Nangman kisei le namin jo kati. Ahile hiche a kona kamin chu Seiphun ahi. Seiphun nepo kakisa. Seiphun nepo keima min kakibol. Kakipan a chu, sepai kahung kivasa le, kapa seta. Kapa se kache na diu chun, OC khat lamkai nan, police nga lang hung check bol na. Ahile, in la, learning bol le, in la bol le, kei chu. Kamin chu, Seiphun Haokip kiti, ken kana peh a chu, Nepo Kuki. Kapa chu Lhunkhosei, kapa jong chu ama min kakilosah. Lhunkhosei Seilhun kati. Ahile kamin abat nung le, Seiphun chu Nepo Kuki hung kiti ta. Kapa chu Lhunkhosei chu Seilhun. Haokip mama lama chu Kuki kiti pe la. Amin chu akikhel chu Lamuna kachen lai hi na. Chuchu Lamuna kiti na jing na va ni. Isuhvat itohvat lai vang kamin akitoh lou le chu kinam thei tapon. Hiche a kona chu sepai kalut na. Sepai kalut na. Kum nga kalhin jou in Chinese gal ahung na. Chinese gal a kakon na. Jana hin sepai chu i lhun lhun na, kamsang hin khu kila, khu kala na, kana ko hi ma na sui. Ana na na, ka tham na na le ha lo. Khova ka chen ka do la, thi ka he lo na. Thi pha na chu, ama lo ma ka chop lo na, report ka bol la. Gari khat an to da la, Bihar ka ma la na. Cha chu, gari khat an ko Bihar a ko military hospital kha. Hiva chu um, hiva chu ko lo, ka ti jong la. Ahung dam tan. Doctor in kha khat leave chuti pe, kha khat chu ka hung ti. Ka hung pha lo CO report ka bol la, CO pan. Hospital ka um na mama chu report na bol ti ti ti. Acha chu report ka bol ti la. Doctor pa chu Pune Hospital, Military Hospital a Pune ka len pe na la. Ila chu i lhun. Ama chun Lieutenant Colonel khat in Doctor Civil Service a Bengali ho ahi. Ama chu i men. Nana ko le seta sin the ta ko. Category C permanent ka pe ding ahi. Ken ka sei sap Category C permanent pe hin. Phit bol ta. Adam kai ta. Ka khoya na ke thong khat ava nai vang ka boi poi phit ni bol te ka ti. Ala aman phit ka bol thei ta poi. Nana ko la se ta. Ala operation bol ho te, operation la thei poi. Ati te, ala. Phit bol ding jong na nom lou, operation bol ding jong na nom lou la. An phit hi a, service chu jachat an service bol chu. Ati cha chu te. Phit jong bol thei lou na hi la. Ei ba kilo da. An phit min pu a service bol am la ahi, ka ya cha. Medical board pension ni pe ka ti. Medical board a pension na de yong ti, pension ka de poi. An la nang phit bol ni ti la phit la. Na bol thei lou ya chu. An phit ya service bol chu ya cha na ya chu. Medical board pension chu na pe thei lou na pe ka ti. Medical board pension na de la, ka ji thei, phit chu ka ji thei ta poi. Na ji thei jo jo ji ka ti. Medical board pension ji ka na. Hiche chu sang 50 ka lo ahi. Ka lo chu. Ala, pension lo pe chu 25 ahi na. 25 pension pe. Acha chun ka hung lo, chun ka hung lo. Cha kona chu, lang la ka chen lai. Cha kona ka hung lo chu, tenun, tani jong na lo ni na ti ni chu. A chen sa pha la, cha chu, Lamka ho, Bishnupur ho, Ningthoujang ho, a chen sa lo. Pha la ka chen, khol ka la ti jong la. Sui pa le jong la. Ko cha ong na rin ko di interview ka jao te ka ti. Register ka ga bol la. Ata ban lekha khat hung in ka ban la. Interview din chowkidar post khat interview na me. Iva chun director la ka ga jao, education director la. Ala A board member ho chun, kei chun thupi tah tah ka kigin, ka kigin la, ka kigin la khat cha ka ko. Sepai kum ijat na pan ham atin, i dong ve. Sepai na pan sunga chu ipi pi ha te na cha lo manchah atin i dong ve. Manchah jouse chu in kei su kei manchah ka sei. Ka hung doh na a tarik a ni ko jo manchah ka sei. Ala aban sei ve le manchah. Na chai ta che ta ni ti. I doh dan u chu ka vet le, pa che dinga kiging cha lo kai. Ai, meihol ka jo in, Ningthoujang kho, meihol bai khat ti kan to, ka hung a. Ka hung le, postmaster pa lampi a ka kito a. Oja, oja, na lekha office a mi hung kila ni ti. Meihol ka jo jo phat ka hung la le ka che, meihol ka jo jo phat ka che ka ga la, in ka lhun a ka va la. Interview jaona ding chu ahi ta. Ache interview ka jaona lekha chu ahi ta. Hiche lekha na mu le, joining report na hung pe ding, gangtah na hung ding ahi ati. Ati lo. Ache ni chun ka kisil a jing ka che. Kangpokpi High School oja Pu Houjakham headmaster ahi a, chonloina. Ama chu Churachandpur a headmaster ahi, Kangpokpi a kati. Ahile, kalekha chu kape le avel a lunglut tei. Kei jong, oja ita tabang chu lekha na chu nalungdong ham, tia kadoh. Kalungdong na chu nang kadeimo ahipoi, nang nangmo sa ahi. Kei chun Nepali khat hi chu kidang temporary a ana vui ahi. Ama chu hoitah a appointment dinga kajih peh a kahin kichoisah ahi. Ama hung jao lou a nang nahung chu kalungdong a kala. Ahile Nepali pa chu koi battalion a ipi sepai ham tia kadoh a. Ama la he. Ache phat a oja lungdong ahi, ama chu ex-serviceman quota a lut thei poi. Keiho army mong mong kahi, ama chu civil ahi, ati. Ache phat chu ama na, khuti ama ti, hoi kati na. Ama chu akai don tin ama in charge kala. Kangpokpi a kaum le, in lang gamla ahi jeh chun. Kangpokpi a khat chu khat khat. Phung man se se le le lo le in ka te ho ram te ho khat chu khat khat na me. Pha ya na. Te ho ka ka chu. Oja. Nang Kangpokpi le in te chu sa ko te. Hijeh chun nang Kangpokpi a le nang te. Hiche la DI officer. Pha ya te u ta ni, po che te ya ta te ka ti. Ama, nang ni te sa ni ya te, revenue department chu ki khel thei pon te ati na. Khel thei khel mo chu nang lungdong hi, nang nop lou, nang nop lou chu sei ka ti. Ai thei le, i noi tu ni chu ki da te. A chu sei ta. Nanu ka soi bol in kati, soi bol in. Ken chu petition ka pe a, education director ka pe a, chule Churachandpur DC ka pe a, chule Khullen DC, chule education a, oja pu copy ka pe a, ka bol a, kan jo a ta. Ka jo phat na phai a ka hung um in, phai a kon chun kum khat ka um in. Tua MLA pa Ngamthang khu, abul lhang lai, class 9 a sim kum ahi na. Ama khun he u, ka genthei behseh, hiche office a chomkhat ni koi kati. Hoi, hoi, hung in kati. Ama chu kum khat ka koi na ahi na. Acha chun, ipi jong kisei lou. Amela, khat hi le, lekhabu koi nang kati e, nipi na ti na thum e. Ken jong ka ve ve na, aman athum chu ase khat, alui khat ahi na. Ken jong ka ve ve na, athah li khat, asunga phel ho chu ka ladoh in, asepa, ahopa chu ka pum in na. Hiche kipu tang khat in ka pe. Hiche a pat chun kei jong kahung, kum khat kahung kei in ka la, Churachandpur DC office Teyang Kholpao chu ahi lai. Ka ga chen, eini kile kita te, kei ka in Churachandpur ahi, nang na in phai ahi, nang phai a um tang, kei Churachandpur a um in kati. Akhat pa sei bol bol chun, oja, in a um in chu ka da poi nang, education a hin kei ti bini kan kilheng thei poi te ati. Hilang chu boipi hin ken ka ngaito le. Nang siki jong na leu lou ding, kei leu na jouse ka leu ding kati ahi na. Acha chun hung nom kei. Ken vannoi ma kan bol in kan jou tan na. Order ahung soh tan. Order ahung soh phat na chu ama chu in charge ni pe tan ta, order toh ka pe a ka sei. Anung kipon, ipi a nada ham kati. Nang lo tam ding, kei lo lhom ding ahi ta. Hia chu kanung tapoi, kile tapoi te ati chu. Nang phol kale nang, kei jong phol kale kei. Government order chu nang le kei kah thei ahipoi. Sasikan na che nom a, ha se hi. Report ka bol a, along poi ta report ka bol a, sasikan na che. Ipi a kinei tu nem ka, ha ki cha na. Oja ha se ho, sasikan che nom ka ta thi ko ki cha ta ko. Ki cha de na, in charge ni pe to ka ti. In charge pe a ke, cha tu ka ki cha ke na, chu cha ko la ka mai na. Ala te ye na che lo ta, DC pa, Hangsing ahung hi na. Hangsing ache lou kit tan, Chupa kai kam, Roman scripture na wa tu dan pa chunga. Chupa cha hung pi. Hiche kum chu 72 kum ahi. Hiche kum chu, tua, department of something kiti a civil supply officer hung chu. Hiche pa kai kam chu lun ko. Pane, pane hung talo ti. Te pa mo sa ka ti. Something a civil supply of, a kihong in cha ho lam song bia chu ga te ho. Ama toh na che ding, an che ho ma na ka te. Hiche la chu lam le no, a cha lo ma. Kon te ho lam le na sim ma ga na. Nang kon pau thei na hi, lam pa dang a thil lo ko nang thil na na che te. Sam nang hi so so na chu ti ka na ka che lo. Lam sa ta chu ka che lo. Kum khat ka na. Kum khat ka na something lam chu team pi ti, tai ti lo to, a pe la la ki si cha chu. Ai cha chu sun la, a la, ka je, ka je la. Gari ding ti ka ka bo to hi chu. Ka hung pi jo, December la ka jo. Chulai sum cha ha ha. Hiche le chu 1500 ka choi ma. Ana 1000 lai, 1500 chu tulai lakh. Acha kon chu, adang chu chu thim a ya, hiche chan thim a. Gang ta ma ma, contractor ka, agam chu chu thim a la. Kei chu thim pho ding le thim tan ding hung ding pi. Ka ga pon, ka ga ten, te be ma ma khai kha na. Ka ga ten na la, thim tam to, thim to kan thu la. Ka ma pha le, ka lo sa nga tam lo, sum tam lo. Cha ko na chun, ko yang ko ngam yang ko, hang yo hau sa ni. Ka ko ka gam the, na ko a hung cha ka ni. Oh, hichu chu, iti na se jong cha ka nga la le. Achunga thil ho chu ka po le, va chu to le ka thu lu le ka ka sa, ka che le. Ala cha ko chu, kei, Churachandpur a, chula DC a, tua Tuibong ka chenna, Chennai, hilai ko, Khumang gam phai le, hung cho me, plot khat, ka la, 3000, adung ja khat, ala chun ka hung cho. DC pa chun mi sela ahi na. Acha, emi pa chun area chu a pu la pu, mi khat e ko ve. Hiche compound hi ba le nang leng thei kiti kiti. Champa jong ko, na nom lo tu. Acha la, a scenario jong hoi kiti. Ka ba le, ka lhong ni leng thei ka tu, a hoi a hoi. A ga lo chu, khu che cha. Hiche la chu leng thei kum ka chu, city ka ka na. Kei a chu hiti te ahi. Kei a chu min chang ka ti chu, ti chu jing chu na. Achu lai ta chu DC pa chu na chu. Ipi ni paham sa ka ti. Hiche la leng thei le na bo na area na na to. Kon bo le ta na bo na ti. DC pan bo le area a scenario te ho jong te DC pa thu a ka bo le ka ti. DC pan lekha na pe ma ti, lekha vang pe ko la, ka ma se la ka bol le ka ti na. Ala, lekha ne ne lo la, na bol thei lo la, na ba ni le ka ti. Ka che se pa chun pe lo. Sa, yo, ku ki cha te hi. Kon so lu so hi, che ni ka ba ni ngai ko le. Pa ma hi. Hichu ken bol ko, bol ding na ti le man. Master lo ni na ko ko bol ding na wa cha. Ken ka tham lo ding ka bol lo ding. Acha ka sei phat chu suspend bol. Suspend bol na chu protest ka bol. Protest bol na. Ko le na ko ta chu DC pa chu, an ko pa chu. Ken ka jo ta chu. Ka jo phat na chu. In ko le, na bol thei le, jon hung bol ta, ti. Jon ka bol thei le, ajo a mi te man sin le suspend ni chu ka sin le na. Cha chun ka jo phat jon ka bol le. Cha chu, a ka na chu te ka lo na ni. Te ka thisan pu le cha chu heta lo pha le. Chipa ka tha de. Ka ti ni khat. Atopna chu ka ga ding ka bat. Hilai na chun ka chan hung phat le ta ka bat le alot ka tan le ka ti na. Chan khat ka kino him siu. Akong jong hoi ta ka kibol. Ahile achan chu ka chai in ama chair a chu ka tou a, question la ding chu ka ga ding to da. Ka na bei ngai mo neo ka na hung ding. Ipi hung kisei lou. Nepo, nepo, ti tam ka ti. Nang Christian na mi pengthah na ta. Mi pengthah na le mi na thah le, vangam na lut lou te. Hile chun cho cho ko hi, ngaidam ta, ahung kiti. Cha cha kei un ka ti ka, ka cham ka le khan na. Pathen ka bol thei le ta, mi ngaidam ka ti. Cha ngaidam ka thu. Ama ni rin ko ngaidam a thu. Nang tam jing tuni mama jon nang bol thei ti ati. Achuni mama chu jon ka bol thei. Hi a cha ma yo hi nga te yo chu cha ka na. Hiche chu ka na tu a hi na. Ana cha pa na chu ahung kichon te a ta sung le kha la te on ka lo te lo. Tua ho GC, treasury le SP na lo a ta. Tun sung le jong kichon te na lo ya ta. Ka chanchin chu themkhat ka ga sei na. Chu lang na ka hung le jong houbung lamkai ka hung to. Thangjol ka na ka ni jong chu lamkai ka hung. Chakon chara kumang ta bi, Vengong ko lo wa i mun a no ka cho ka kisa. Ana ka hung chen la. Ngai chen la. Kumang ni chu wa hi, ho kan chen thei lo chu. KBC ko chen ni. KBC ana lo chen la ti na. KBC ana chu lu ko ni, mang jong ka cha ko, KBC jong ka cha ko. Kei hi, ka chenna Henglep Sub-Division kol chunga hi, chulai chun KCA umlou ahi. KCA phudohna dinga meeting abol u ahi. Ka thanop behseh, dah khoma pang kahi. KCA chu ka penna ahi, ka nusia lou te kati. Ale thar ka nan ho bol, KBC a lut a sum bol. Ken ka bol ahi na. Ana ka bol a phat a ipi jeh a na bol lou ham ti. Kei KCA phudoh kahin, KCA ka penna ahi. Ka chen man ka chen ni, KBC jong ka pon nang thu jong ka nei nai pon. KCA vang ka nusia lou te, hia chu ka bol na, ka ta mang lunga ngai chu na. Lunga, a charon chu ka mai, a the kum chu. Kei jong Pathen na chu ka thu chu. Ka lolhin le ka ti. Ala, ka nu ka ti ho, tu lo kum ho kum no ka ti. Ala, Christmas ma hung kibol la. Kan sung chu hon ma la. Kan sung lai ta chu nga dang ko sa le te ron ji ta. Me pu chu na. Cha chu ka then na tua, lai ko ka cho te. La chu tua lai ko, ko nu ya ka cho. Jang na nu pa jang na nu ka ka thu mai na. Ka thum le, heo a thum a tam, koima ta pe le, thase le, na pe po le. Ni ho chu na ma le na thum le, ken, kei jin ka che po, ken. KCA hon ka po lo le, KCA hon le ka ti. KCA hon na hi vang le ka pha le ki la ta ti. Ale jan na ti ka ta na na sei po le. Che le chu, adung ja ka a vai so ma chu 3000 chu na na. Hita ke chu a. Hichu ka pe, ka cho, ka sa. Ka sa lai chu na hung pi. Na sa jou ta ka hi ma ka sei lou chu. Na sa jou phat phat la. A che hon ka ha la chu na jong ka tha. Ai la. Kan ja ko hung ding ja. A kuma na phat ki sei. Nang thing tung chun tung na hi. Pathen chu mi na nu na ma hung ding. Nang kha de ai ko. Tha kan bol tang, hicha nang tha chu hung la, amuna ken ka jao thei poi. A thupi a gin na. A kumang chu kicha kita chu na, pao ta lo chu. Wa a hung kisa na amuna ne, in ko te, vai pho ni lai, an ju ni lai ka cho. Hala la ka thei ka tha vang. Kei jong ka thi pon, hon jong kihal pon, kei jong kicha pon. Tuni hin kum 90 hin na birthday kiman tau, Pathen ka thangvah. Hia chu birthday thu a chu ko thangvah ka sei na. Koima sei sei na dan na lo ai ko. Ala or kuma, ata mo na thi ta na. Athil kong chu kei chu hon jong kihat pon, kei jong kithat pon, ka tham le kei jong kihat ka pu. Kei chu ka la pu. Ajon cha nang pa ka chu. Cha chun, hiche Emmanuel Sia cha chu ka pu na kona hi houbung upa ordination hung kila upa ordination chang kahi. An tuni a ding tai. An jong hi, in ja la 20 langa kai ta na. Ami jong hi, sangkhat vang chu thingpon ti jong la, sangkhat chu ngai ta te. Pathen ka thangvah. Hiche, ba ke ja chu thangvah ka ga pon na ngai thei man na. Koima dang na la sei sei ma ka sei pa. Ka thusim thangvah ka sei ma. Hiche chu ka sei ta. Bia ka jong kum 6 ka pangin, ka kipang lai, Israel man ding ka dei lou jeh chu, ka nusia lai ka jong, Bia te ka kithum lai, na che doh lou jeh, ni, lai kai te a da nu, ni ma ka kai te, Israel man ding, ka che tho che che, ka che, ka nusia lai ka bol na. Jeh chu, thangkhat a thucheng chu chu ka la sei na. Tuna ka nu te, ka pa te, ka pu te, ka nu lam ka sanggam, ka sa, ka sopi ka sanggam ho hi, mi ngai lou ve ti ka nu le chunga na von cha ka pa thu ka sei na. Nangho hung hi la chun ka program bol hi a tho le ti, nangho na hung le ka program bol a lo chen ta. Ni ngailutna nau, thilpha ka chunga na hung uva na hung ding nau, Pathen phattheina chan le na damsot na ti uva na. Chua kona ka min kikhel na jong chu, volunteer a ka min um jeh a kikhel ahi. Ka min tah chu Seikhonei ahi. Ahivang tua hi Seikhonei hi koiman he pa ta. Ne pu ahi ta na, ka sepai ka mo chi ahi ta. Chu ngai ni jouse hi, Tana ngai le kei na cha kai ko ni ngailutna asangin Pathen na jep u ahi. Pathen na jep nau chu kei chunga hi hamphatna chu ahi ti ka ga pon a. Nabonchauva chunga avel in kipa thu kasei. Songkho din na birthday ahi jeh chun ka min lou hi, kei min lou hi 12 ahi. Chule ka loinu min lou chu 11 ahi. 23 ka min lou ahi na. Ka loinu toh kana kitepna hi. Icha, i min lou ho i kou ding, kou i sem ding. Thilpha i bol ding, cha hoi kati a, ama ni ni sem ta na. Ahi chu tuna hi, ani a chu ken thilpha bolna kanei ding ahi. Hia chu ka loinu jong, ka sum le pon ahi. Ahinla, Pathen program ka naopa hung thi la. Ka naopa loinu chu, Pathen thil lou hin chu. Upa ji jong neo jo na va thei e. Neo jo ji jong upa na va thei e. Ti thusim a hung. Ken jing ana ama hi. Cha neilou, so, atem nai ko na. Sonpa neilou na achang ahi jeh chun nung thei ponte. Ko lau te, va chang ta te kati. Ka mu nung mi chi nai. He kang, hicha na sei le nung ponte. Ama jong lang vei, nang jong lang vei. Hijeh chun nang toh hung khom in sei le nom inte ti. Nang na phatsah la, chuchu apha e kati. Ka chate, ka tute, ka mute hung khom na phatsah le ha. Amau ka dong na phatsah, houbung te ka dong te na phatsah, houbung te program in bol. Ka mute ho na ka pui uva, boi lai chu hin mi kitoh thei lou na. Church committee marriage program in bol, i bol thei uva ta, i chi tha ka nei hi ti, ka ga pon a. Ka loinu damna jong ahi pon, ama jong thase pon ti na. Tuvang chu Jimmy jong pa chu Jimmy jong kai tha. Ka to kho jong ta, ka kipan Pathen ka thangvah na. Chu chu ka chanchin i het ding a ka, tuna ka pon lou la, kei chanchin koiman het lou ding na. Birthday kimang chu, Pathen vahbol kichana songkho kijing chu, i chanchin phon lou ding ta ka phon lou na, ngai ka lou na. Ahin tuni birthday hung kimang pa hi ta hung kiti na. Amasa in, Pastor Beta, ka golpa, ama jong hung in. Amasa pen a minister pa kan pe ding ahi. Min, ka pa min lou hi 13 pian 14 hi. Anen hei min hi in. He thi mu tin, ama min chu le, ni ML song. Thum le, song ma hi. Min lou 14 nei hi. ana kijih khen, ana kiheimil jeh in, lungmon sa ponte, ti dan kan thum me ma khel in, hia chu amin lou bu 14 chu ahi. Abana, apa neo pau, apa nga pau, apu pau. Kipita, amin neo kai ta. Thil kai ta, ta. Amin huno, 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 alam la huno. Kum ke lo na. Huno, huno. Huno, huno, amin ke lo. Hiche ni kei kei na ka pu te ahi. Hiche ni na ama ni ka te ahi. Chuin, Seithoi pu te, Sandun, Sandun lam la hung ha u, Sandun. Amlo le, am sunga jia cha hi lo, am te te lo la te lo. Seithoi pu te ahi. Sandun amlo le, jia cha hung la mo. Abana, kei ka loinu Lungsang hin ko, Mongmang, tuila ama la hung u, Mongmang, Mongmang la hung u, ama la ka chen ta hung u, ka ta la, tu ta la. Mongmang, ama la ka ta la. Seithoi pu pa, Seithoi la, ama hung u, Seithoi. Seithoi, ana thei mo mo. Achu vang chu ka mu chu. Koi ta lo ke ta te a ba na. Mo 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 mo. Seithoi pu te hi. Thangboi. Thangboi, Thangboi, Haosapu Thangboi. Thangboi amlo la la thei. Anu ha, anu te anu so te anu anu. Anu amlo la. Church Committee, Church Committee hi, Department le Church Committee ho ka, kami report ma, Women Department, Youth Department, ya. Ka department jouse ka pe jou pon na chin na. Committee, houbung na, church committee na, ka kang, Khap song tam tam pe le. Chu chu hin pe mo. Chairman, secretary, um jo jo hung lo. Hung tu cha cha cha. Keima mong mong le, keima le. Tuni a i chena cha, a mi che se se na bol ni hung ni mo. Aruma cha lo na cha, a mi che se se na bol ni. Upa ka ma ma ka lo ni mo. Upa Dinmao, Upa Jaokhulun, Upa Jaokhosei, Upa Paongam, Reverend Tongzalang, Reverend Doctor T Jaokhothang, Reverend Lungkhone, Upa Seitujang, Upa T Hena, Pa Mungzang, Pa Haosei, Pa Nekin, Pa Phaiminthang, Pa Letthang, Upa Chitsanang, Nu Maneikol, Nu Hechin, Pa Boilet. Area sunga pachat ho, upa ho, um sese hung go, sua pa ma sua. Tuna upa ho, pachat ho, hung go. Pastor ho, pastor ho. Tute numei hon min lou, kani min lou ho sese ken hin bol jing kating. Hoineihat, Hoineihat, daughter of Lungthang. Hoineichong, Hoineichong, daughter of Chungkam, Phunglouham. Hoineichong, Hoineikim, daughter of Haining, Hoijaning, daughter of Heithon, Hoichingkim, daughter of Wanghao, Hoineikim, daughter of L. Seithang, Hoichingmei, daughter of David Kilon, Hoineipa, daughter of Jangkhogin, Hoikhuchin, daughter of Jangkholal, Hoisongkim, daughter of Seithon, Hoichingkim, daughter of Soson Gangte, Chea Hoichingkim hi Israel a um ahi jeh chun ama hi thil achom beh khat thot dinga kigo ahitai. Tua kei min lo nang de pusa ho. Neikhothang, son of Sekap Singson, a um penpen khat in hung lah peh u. Hoineichong ka vah ni, Hoineichong a hi koi hung lah thei ding ham. Hoineichong, daughter of L. Chungkam. Um lou ham. Atuti le, ka ganga ho hin kong tang e. Neikhothang, son of Sekap Singson, khat khat in hung jing uvin lang. Neiminlun, son of Khongsei Haokip. Neiminlal, son of Ngultulun. Neihoulin, son of Henet. Neiminlin, son of Seikhojam. Neihoulun, son of Henkhomao. Neikhogin, son of Haokhoheng. Nehthemthang, son of Nehsei, Nehkhochon, son of Demsei, Nehgoulal, son of Jangkhou, Nehginmang, son of Seithong, Nehzakai, son of Tunpilin, Nehmalsong, son of Tekthong. Nehkhothanga ala thei. Hung peh lou chun kipa um inte. Numei ho jong, pasal ho jong lama. Hallelujah, hallelujah. Machang pe machang, hujun ka Pathen. Ka chennau, mu le nao le ka nunna. Kum 90 hinna, ka te ka nunna. Ka min lou ho sese na. Ka loinu Paohai min lou ho sese. Aka 90 hinna, heti ka min. Thilpha pao nang, nang le ka cha ka te. Tuan ka masanga hung ding. Kei min lou ho jong, ka loinu min lou ho jong. Tuna chan ngamna thena, damna na pia. Ka program a hung jao thei pa, thilpha bolna thilpeh ka nei thei in. Hallelujah, ka kipahna min ka thangvah ahi. Tua ka manga hung ding ho jouse hi. Adam chunga apa lunglhaina, anu lunglhaina, api apo lunglhaina hung ding ho. Gollhang pha, pasal pha, numei cheng nungah pha, Christian sung nungah sung sung. Ale khasem ho jong, ABC a pat a pawl 10 a pass ho, 11, 12, BA chan uva. Jesu ka mu soh kei na ding jong ka taopi. Service jong na mu thei ding jong ka taopi. Keima na la cha, a hat louna hin lam pe hi jong na. Hiche 90 hinna birthday hi musa ka bol thei a. Ka min lou ho le ka loinu min lou, ka manga hung ding uva. Thilpha bolna thil akisan thei uva. Hichan gei ka program ni su ko thei pi jeng jong. Avel in kipa thu ka sei ahi. Tua ka manga hung ho jouse. Ading lou ahung lou ho jong. Paohai min lou, upa ne pu min lou ho jouse, aumna cheh uva, agamsung jeh uva hung pang uva, insung jeh uva hung pang uva, houbung jeh uva hung pang uva, jeh le nama dia manchah pha, gollhang pha, pasal pha, numei cheng nungah pha, Christian sung nungah sung sung te ding ka taopi. Kei imacha bol thei ka nei poi Pathen. Asem jong nang sem nahi, nangin phattheina bohna dingin, ka mang uva ka dingchah uva, ka luchung uva ka ban jeng in ka khut ka lai ka hung tao. Ka taona ka opin, nana beng nei sung toh nei ngaisah peh a tho nei uva, mi suh ku ding pi ding na ka kam ta. Taona ngai hi jing hi jing Pathen nang ka nei jing ka taona. Ka taona nei sanpeh ding jeng jong kipa thu ka sei. Mihem ka hi ding ka lunglonna ho, ka chonsetna jouse jong, nei suhtheng peh uva, nei ngaidam uva, adam sung uva, thilpha bol a tampen a hung pang uva, atong tampen a hung pang uva, anei tampen a hung pang uva, chihna themna bulhing sa jong na, ka taona ka opin hi akhang akhang a nangin, achung uva phattheina boh a, lolhinna hamphatna, chapa, chanu anei uva, chapa, chapa anei uva, mi pa lolhing, mi ni lolhing, na soso kei ding ka tao e. O Pathen, ka kipah e, kipana jal a thilpeh ka bol jong akisang tauvin, hiche ho jal a amaho jong lungmonna, kipana, kamtheina, inchen louchen semtona, na gam keh le na hung pang uva, na loupi phung na hung pang theina diuvin, ka tao e, ka taona nana beng nei sung peh nei ngaisah peh, bulhing sena nei sanpeh ding, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min, ka hung tao e, na khut a ka lha e, amen. Hichan chu tao thei ma. Tao, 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 tao. San ngina lu lo diuvin. Tuin church committee, church choir ho. Van santin jou ti um sule. Church choir ho ma sa jou lou le. Ex-servicemen kiloi khom chini hon, amung kha pai dung u. Jou ti um sule. Ex-servicemen ho kichai chai ti um le. Pa Let Pulal hung amo. Ama, ana kigo dingin. Tuin church choir hon ko ti ve. a, tunia pa le pu birthday anniversary a, hung kalsong ho jouse, kum thah toh kilhon in kangailutna salam kahin bol e. Vangset um teng in neite kin akichai jou le hin athu hi tui tapon tin hijongle, na tuisah u tin. Tuin eima column ana kiphet lou tin. Keiho column hin phet lou tin lang. Page number 4. Keiho sepai ho hi atamjo hi min ni ni kan tong thei. Tunia pa jong hi min ni ni ahi, tin ama jal in jong Pathen in thangvah in. Kei jong hi min ni ni kahi. Ahivang chu kei birthday lou jeh in kamin in sei tapong katin. Hiche number 4 hi vet na hile, page number 4 na chu vet na hile. Tunia kin neipa hi 1963 a sepai ana lut ahi. China gal chu 1962 ahi. China gal theu theu a hi lut ding ahi. Chuteng le 1965 a chu Pakistan gal nop ahi. Pakistan gal hi adou teitei ding tina ahi. Ama hi category a hung pot lona chu themkhat kasei inge kati. Molkang in kakol asune ati chu, hichea kokhuh kachonauva ati. Kokhuh kiti chu thina ding kokhuh chu hilouvin, hinna ding kokhuh achonauva kisukha ahi. Hiche kokhuh kiti chu tip chan chan kichouva, hichea chu kipansa a gal kikap ji ahi. Hiche kokhuh achonauva chu kisukha ahin, Kondak pan chomcha ti a chu direct a kahin sei ta. Pachat umtah tunia ipau ipu le pu hi keiho ex-serviceman lah a jong akum tam pen, a senior pen, kum 90 anniversary aman thei jeh in ama jal in Pathen ithangvah uve. Ama hi mi taima ahin, hiche lai hi ana ve leu hen. 1968 a chu hung pension ahitan. Tuchan a hi approximate kum 55, kum 60 lhing ding chan hi pension lou ahi. Keiho ex-serviceman lah a hi pension lou nesot pen jong imai thei ahitan. Pathen in phattheiboh a hitobang chanvo anei jeh in, ama jal in Pathen ithangvah uvin. Tujing in jong keiho ex-serviceman hi Thangting and Sangaikot Area Ex-Serviceman Welfare Association kiti hi, hiche Churachandpur District a eipao Thadou pao speaking a, Thadou speaking a ho hi atamjo kakiloikhom nau ahi. Tua jong hi ahung hung ding tarik 26 teng le Republic Day teng le hin parade kilam kit ding ahi. Tuni chan a hi akum chan ahi vang a hi ama hi absent lou. Hijeh chun ama tobang a hi keiho hi active jong kahi jou poi. Hitobang a ateh vang a hi ama hin association angailu in, hoilai kiloikhomna hijongle, vangsetna, thina, galna hihen lang, chule kipana hihen lang, chule chate kichenna hijongle ama hi absent khalou. Hia chu ex-serviceman chate ho jouse, ex-serviceman ho jouse, ama hi vettona kanei u ahi ti. Tunia hung kikhom ho jouse neina hetpi diuvin, Pathen min in, Pakai min in kahin tem uve. Hia chu tuni phat a hi ama in hitobang 90 years anniversary aman hi, keihon kakipapi uvin, chule keiho jouse a dingin vetton khat eisopi uve ti jong kasei nom in. Ama hi Pathen in phattheiboh a, hitobang a hi kum hijat hi pension lou anei ahin, adang ho jouse jong Pathen in phattheiboh uva, pension sottah nei thei dingin Pathen in phatthei eiboh tauhen. Tunia kasei nom pentah chu, keiho upa pu kipana jal a kahung kalson nauva, kakipanau sangtah kavetsah nom uvin, ahivangin la, bolthei tampi kabol nom uvin, ahivanga keiho resolution a kisun ahi jeh chun belkhat kahin pe nom uvin, kaloite ho jouse hung uvin lang, belkhat kapeh uhitin, chuteng le photo shoot jong kabol khom uhite. Hichan chu tante ka kipah e. Panari Naga Block ex-servicemen ho, Siu le Pale Khulal, Sangnunbo. Pu Sainulam ho, Pu Sainulam ho, Pale Khulal, Kanna Pathen in eipui uva. Cha thei ding jeh in. Hallelujah, loupina Pathen chang hen. Keiho, Northern Block ex-servicemen kiloikhom hon jong thilpeh ding kana hol uvin, apha penpen, asang penpen peh ding pon loupi katiu le, chaipi khum katiu le, numei ho pon ve na kive kit uvin. Ahile, numei ho pon ve ding silpi le katiu le, kinom jeh hijongle, numei bei a pasal pha thei lou, pasal bei a numei pha thei lou, akigong ahi tin. Ahoi pen a kati kit uvin, chaipi khum khat kahin silpi diu ahi. Pa Lalkhoja, ex-servicemen, Northern Block a ho jouse hung nading u, na um ule, kasilpi teng le hung dingdoh uvin lang, abana keima jong kahin silpi paipai ding ahi. Bonsai nu ho kichai teng le, upa ne pu pu te. Phat na sot le in tan, di phat lam lam le in, in hen nang i jong le. Tuni nikho hin ka u, ne pu hin, a thusim hi, neo khat jong kasei ka u, pan ra ra u hi. Ahin, phat sot kum tin, lamkai ho le hin, mipi te ho le hin, phat chom khat le ti hin na, ka nao te ho hin, ama thusim hi, chomcha khat hi, te ho na, kasei ka u hi chun, kin, keima chomcha a, ama chunga kasei ka u khat hi chun ahi, kasei chun kasei in, Jing kah le kipana jal in, thil neo khat chu, kin peng kati. Lungset tah in aban le, hiche ka u chungchang chu, kei sei nom mo chu, Senpun, nao Senpun, jong te yang, sei mo sei ama, ba min kan thum he. Hiche ka u ne pu hi, tuni nikho in, ahung khom lungset na ngai, ni nang, ta le di tin, ka nao te ho, ka chate ho. Ka ama na ko ne pu jong hin. Ahet lou ding ahi. Het lou ding kati chu, ipi kasei ding ti het lou ding ahi. Hichu ipi ham iti ahile, 1969 kum hin kei hi kapa hi ana dammo in. Adammo in chun, February a hi pui ding, kei hi doctor advice ahi in, hichun, hiche khang lai chun 69 kum chun, golpao tho thei la um pon, kei chu ka le matric kasim a, matric kasim lai tah ahin, hiche hin, kapa te ho, ka u te ho hi, akihou in ahile, kapa te ho hi kabol ngen ahiuvin, alungleng ngen ahiuvin. Ahin, ka u ne pu hi, ex-serviceman, sepai hung pang hung hai ti chu nei ti ba. Hichun ka u te kapa te ho ahiuvin. Ahile, golpao tho ding chu, Dibrugarh a che ding, Assam a che ding chu, ne pu te jong pu, nang na che ding, ama le kei ne kache ding. Chuin, ani ho ka uva ahile, Friday na diu ahin, next Monday ni a ho. Hapta khat jou le ama hi Churachandpur a la che ding, hung kigo ding, Mun ni ni le, ka pa ka pui ding. Ahin chai chun, ama achi tai, asa ti ko tai. Ka pa hin na ke la he le, i tu, e koi. Na u te ho, na pa te ho, i thi su lan thi ding ni, ka kiphalam ni. Ijeh chun, nangin kigel in nang, na u sa na le, ei ni chi. Na u chu, sugenthei ta. Kei jong chun, he ni he pa kati ni. Kol pao le chang khat la be, kon sa pao le. Matric sim la be. Ei ni ni, lei pa ko ni a kati chi ro kan. Ahile ko na ti tu na bang ma chu Monday ni a ma. Ho kei ni ni chan tu. Hichun, hiche kasei doh na pen hi ko le, mi kitah tah, mi ngailu tah. Hitabanga chu, insunga hen nang kholai hoilai hen nang jong. Ama, mi kicheh tah, thilpeh in doh tah, tah le, tahsan um tah mi, Pathen ngaisah tah ahi ti chu kahin sei doh nom ahi. Hichun hichun, jou chun, Songlung long ko la chun, tiang chu adang kai ta. Hijongle, 69 kum a, hiche ka kipana chu, lo le tuina, le tu hi, hiche ka kipana chu, kun khat in sim pang in ti, ka sei doh nom e. Chubana chun, tua kei sopi teni, Letkhothang in jong, he u ka min a nan pha teitei ding, i u chu, keini min a be khat in ti, kei ka ti a chu, kei chu kan ti u he. Kei chun ti chun kei ka ting, chu ta le, hiche ama chunga ka sei doh nom, kei ka sei doh nom thuchang khat hi, ka naopa, Thenpun hi jong kani le, hichu avel a kahung tauve. Ani kino ta jin, koi tabang thusei ding hilou. Thil koi koi long pa ni, thusei ho ding kai. Ikithupi ding thei in tin. Chun tua hi, abana hi, Khongsai nu lam ho. Seitan um be sei talou ding tua hi, thusei a nung sei in tin pen um a pi ding u tua le phat nei talou e. Khongsai nu lam um le phat la win lam. Jou te le upa ne pu pu te. Amen. Sei lou a jong ka pe thei u hi na hi amen. Jan hung khat, Vizag area sunga Khongsai nu lam tah kana kiloikhom nau. Tunia Pa Nepu loinu hi, kanu lam nu le kanu lam chen tu ahi tin keiho jong. Pa Nepu kum 90 an tin kan ni keiho a. In min pha jiu in ngailutna kouna kachan jal uvin keiho. Pesa jong kong tu tu o, kani sung ikhat king le se ko. Sai pi ko kan se. Nge chan chu ta che. Kino behseh pon pi ho chun platform lang hi su ong tu tu tin. Kila ding hi nang lai jo ho hi na ho. Kila ding hi nang ho le kila ding hi nang ho. Kam thim ni ho le. Ko dong se la ni na lai jo ho su ong ni ho ti le. Cho thim ta he. Nu le pa te, i bol he bol che he kan ba rum tau. Chang, i pu ni chang kan na ngai ta, chang kan na ngai ta, oi chang ni pu te. Lang ni bol ta. Ajo le phat ka ni tun ko ma ka ni ho ni pi ho program hi sa che cha ta. Hello, platform na tu jang. Lang chu na ka hi ta ni lang. Abon in atao thei kit tadi ring ring ahi. Akijin jai che phat jong tin chu le. Thilpe ding ho jouse phat an bol le tun, mipi hon ana ngai ta diu. Ana ngai le le phat kan hon be. Akhuti mai le thusei jong kisa tapon. Aboi kilo tai. Pa ka pu, upa pu ne pu, pian na te phat ana pe te tun. Ana ma na to te lo jo le phat na ho ka ne. Upa ne pu te, apian na te. Umlou ham? Ama hi, Ama hi, pute hi, pute, ngai ni ti jong le, ka chapa khong ai le, ka chapa sei le. Ama hi, angai tu le ti hi, ka ti le ti jong. Khong pha jong na na to le, ka na poi, ka le, ka chapa sei le na na to le, ka na poi, ka le. Chuti chu ka pate sei hita chu, tuni hin, apute angailutna, jala chu, thilpeh neo khat, ka loinu toh ka hon e, kati a kape hin tu ka chapa in, ong hai jong, seilut khat kanei e, ati, ama pa jong chu, ka la pe e, ka ti ta ti. Ong hai Sumgil, Jotin Evan Nehminlal. Langa ginpa khun, kana bol a sungkha le ding. ECI a len pen pa, houbung hi, iti dan a chu din sa ham ka lungdong le ding. No. Chairman pan chu kit pa na de khel ngai ta ni. Ngailut um tah, sa le langa, pi le pu, nu le pa, tunia ka u le pu, adeh a, mi ngailut le mi hon thopa, kum 90 hinna program um a ho jouse, ka ngailut nau le ka janau, nabonchauvin chibai kahin pe e. Ka kipah mama in, ka u hi, ka nu ni chu ama anu ahin. Ka nu chu ahile, ngol ho hak le keinu ahitan. Keini hi langkhat a, ipi ti ding, ka pu te chu thakhat ahi. Tua hung dingdoh pa chu ka pu pa hon ahi. Masang lai thusim chang khat chang in sei inge kating. Leiset chunga mihem hi vetna le, gam mi hen lang insung hijongle, mi hat te le mi hao te hi phat khat le, agenthei jin, avaicha jin, alhasam jin, ti tabang ahi. Tua keini pute hi masang laiya chu, keiho insunga dinga chu, keiho insung tilou a jong chu, alamkai, loigol lhanga khu, mi hausa pen le, mi nei te tah. Ama insung loi kha ho chu sana kilai lou tabanga kigel te insung chu ahi uve. Ka pute hi. Tunin vang ka pute hi. gel bang ahi tapouvin, alhasan tauvin hijongle, Pathen in tuni hin kei le ka u Nepu a dingin ka pu Chungkhoneh ana koi nalai in le ama jal jong Pathen ka thangvah e. Tunia hi ama phat jal a chu kei jong phat chomcha kahung chan ahin. Ka u Nepu hi Bible a vetna le midih donlou a kikoi lam kahepoi. Achate jong khutdoh a pang lam kahepoi ati chu tunin ama chunga mu thei amin ka kipah in Pathen ka thangvah ahi. Tunin achate ti talou in atute ho jong hitobang hi phungpi sunga jong, koi phung sung hijongle hitobanga atute a-ang sunga hijat lom lom um hi mi kitam talou ding ahi. Pathen in lungset in tuni kum 90 hinna, achate ho, amoute ho, atute ho le apute ho le houbung mithengte ho i um u hi, kei jong ka kipah in phat chomcha hijongle hitobanga kipa thu sei thei a ka um jeh in avel vel in Pathen ka thangvah in, chule achung hon a jong kipa thu kahin sei ahi. Ama, ka upa Paolam hi ken amin in kana kou jin, ka kum hon a kibang thim in, ama hi 51 vel a peng dan ahin, kei 53 a peng kahin. Amin in kana kou in, ahivangin ka gel a le tuhin pha jong ka kiphalam thim in. Hiche ama umlouna chun ka ga che uvin, ka ga vui uvin, ka hung soh uvin, ka khel uvin ahile, ading hi ka gel khom uvin. Hijeh a ama jong hin tua, aloinu hi keihon ka phatsah jeh chun, amoute jong phasan, abenu jong phasan, kei jong pha kasan ahile, ka pu in pha nasah, kei jong pha kasah e tin. Hijeh chun tunia toukhom un ka vetna le ka kipah mama in, amani jal jong Pathen ka thangvah in ahi. Ahung kichen jou chun in a jong ahung hon in, hiti chun ken jong hatlou tah jong leng, pute khat ni te chun Pathen koma jong kana taopeh in. Ka gel a le tunin ka u kum 90 hin te hi Pathen loupina, thilpha abol ho le thilpha tamtah boldoh dinga Pathen amu jeh ahi, hichan a hi dam hinte ti hi tunin ka phongdoh nom e. Phat chomcha ka pu a kona kahin mu jeh a chomcha ka manna chu chan chu hin tin, mi min hi a deisah val a sei thei sei val in Pakai min in kingaidam u te, ka kipah e, damsot hen lang. Ama kichai teng le Seithong pute, Seithong pina teng, tin jou teng chule, Aizawl Village Authority ho le, Upa Nepu Road. Amasan, kum 90 chan gei hin pui nung, Pa Pathen hin thangvah in, Upa. Chule, ama hin, amin lou mi 13 lah a, asah chu kahi. Upa Seikhoneh, Nehminlal kahi e, kei hi. Ama hin, kanu le kapa in, Pathen natong dinga, eina deisah ka hung in, ama jong hin, kaleng a pat in taona hung manpi ji, ati ho hi kahe in, cycle a hung jin hol mun a, taona hung manpi jin, chu kahin geldoh in, ama chu kipa thu kahin sei in, chule tunia chomkhat ka seidoh nom chu, jou tah jong chun SMS khat kadong in, WhatsApp a kon in, message khat, ipi jeh a ama min nalo ding ham ti ho hi, loi le pai in dong in, chi chomkhat sei kating, ama hi, jou a kapa nung in sei tai. Kapa te ho hi kingailu tah a ana um khom u hi toh kilhon in, aman ana bol khat chu ipi ham tile, ama jal a hi, kanu le kapa hi ana kicheng thei a. Hiche jal a chu, kanu ngailutna jal a ama hi kana lo thei hi, ti ka seidoh nom in, DC office a na natoh lai chun neocha na kigin na hung jin, chabi lom hi, alom lom in achoi jin hile, tuni chan in, mi kimkhat in, ngailutna jal in, chabi lom ti nei ko lai lo ama jal a. Kum 4 le lha 9 jou a hi Pathen in nao eipeh lhon in kaloinu toh. Hiche naosen lung vet lou a le kinom lou ding ho. Hiche jan chen chun kaloinu in phone in join ding in selfie hon nge. Pa Seithong pute, upa ho, ma la pai pai ni chi. Ni uve. Pa Seithong pute, ati cha te le siam ko ni, ama hung lou tin. Kei jong an ko te ma kei a chu hung ding kahi. Thilpeh ho jouse chu ka kipeh chai tan hung le. Pa Seithong pute, pa mama um ding chu kan mong ko na chu hung ding kahi. Pa Nepu pute chu pa pute le, Pu Veitung te hi, tua hi Pa Seithong pute, sung pute kahi ve, chu ka sei lou hin tin. Keiho hi Songthu te kahiuvin, katute hi Songlung te ahiuvin. Kakho va chang va kachensah le kasong jouse va an le chai uvin. Hichun resolution khat kasem uvin, itute hi, ikho va chensah lou hi ve, khuti lou hi song jouse le chai kati uvin. Kana no lou uvin. Tunia hi dinlou ding kati hi naila, kagangpa Nepu hi kana hung in, deitol ahung pha hon in ko in. Kum 90 birthday. Pu te na hung ko le. Ati hung, ati chi ka sei kinung le. Apa chu kisei sa le, nang lou le mon na nge hi ti ding khat khat um ta. Tuni hung ka gen ka hi la kum 90 hi ta, ato dan na hi la na le, achom ko chi ka bang na dai ni. Ai, ama kum 90 man ko ta to thei le, eiho jong, ama sang kom jo hi jeng jeng. Eiho jong kum sot tah idam theina dingin, ama kum 90 lomna hin pon pon tan to hu te. Eiho jong hin ko sotna ding ti chu kan tem nau hin tin. Lai lai hin, athusim ma hin, khat le ni asol u um ja hi, kahung tin to ahin. Akitahna ho, chule, achon niamna ho, chule, akitahna ho hi. Kol chung achen laiya, athusim son ho hi kaven kahi le. Ama hi, kei hi kol chunga chen kahi. Ahinla kei in, kei neo laiya hi an kichon doh hi ding ata. Ahivangin, kho kaneng hin ama khonung ana toh, athilbol ho hi khonung hi sei sei ding in na. Kaneo lai hin kapate bol hin ama hin, kapate ho toh bol khat cha ahi. Kho kaneng hin kapa hin, nagangpa, Nepu hiti ti nom ni ti ho hi, ama hi um tapon hijongle, athusim hi kisei sei ding ahi in. Hiche na hin aman ajih nan, ajihna ho hi, atijatna ho, ipi ham chu aseidoh nan hijongle, point thum tobang hi aseidoh pon. Hiche hi pate a kona thil jong kamu son khat jong ahin, chukit le khat jong chu tulai kina thei tah khat nahi jin phamo kasan a chu kahung gendoh ahin. Ama hi akitahna khat sing kate, jou seilou. Kol chung achen lai hin, abol lhan lai hin, lou lou akihi na hin. Apa hi lou a hin ana mache in, lou pam a hin munthi ana lhe in. Munthi ana lhe na hin lou, aman bu a pan a vet le. Munthi chu, eta akisung ding je, ai khat te chu ama hin, apa hi jong ai se. Hichun bu a pan a hin meithal akap a, akap in ama hin. Akap a la apa chu akha lou in. Apan, sei ko ne, ina kap hai mo, anang chu kan kap chu la. Akitahna chu na. Midang khat le, ei, mu ho, hoi lang hoi khang ba kap na ti chu, ama na, jou seilou ka nang kan kap ni ti na. Akitahna chu khat le na. Chu mi kitah ahi, jou seilou. Chukit le khat hi, ipi ham itile, achon niam hi, upa jouse gam lenga achena uva hin, bu chuna kipo bu sunan. Ama hin bu polouva, pasal chun an kipo le. Ale, an bu ten bu achun tiu khang phea koi hi pasal chun toh um khom. Ahi chu abu chun kipo lou, pasal chun kipo. Suna hi gamlen nauva, ama hin, abu polou ten pa chun, bu ne taute, bu ne taute, ti ti jeng. Aloi ho chong chong jeng. Athei la phat pa hi, khuti sei sei le, ho bu ne lou te ta, an lhap khom ama chu pasal chun ahi ta. Pa thara kei a pu pasal chun hi mo hi la. Ahi chun, akichun tup cha khat na na, in lang an lu pu chun na. Ei loi kihile la chu kichim thang a kipai ding ta chun na. Ama chu bem alungnem na, achon nem na chu ipi ham itile, hiche pasal chun jong, pailou ta hoi ta an kichun kit na in lang an hu kit na. Hichu ama alungnem na khat hi ti jong chu kasei lou lang lang. Chukit le, kasei lou nom pen khat chu ipi ham itile, Laijang hi na. Pastor Lamdakhai hi Kolhen na ana cheng hi. Kolhen se, isopite YK te hi, eiho sanga Pathen ana musa ahi ve. Hiche na hin, Pastor Lamdakhai hi Kolchung songpa hi, ipu ipa teu, thingoi masanga hi Pathen thusei hung ahi na hin, Songpu le Kolchung a hin houbung hi ana phutdoh. Hiche ahoubung thodohna Kolchung a hin, kagangpau Nepu hi ama jong houbung masa loi ahi. Aloi tamtah toh houbung aphulona hi, hiche lai pakhatna kahile, nungtol lou. Hiche lai chun houbung aphulona hi mi tamtah hi nungtol kit uva, ju le sa aneh kit uva, doivom choi kitna, thempuan hung hon tamtah mi. Ama hi kol chunga Christian aphulon ni uva patna hi ama nungtol lou mi ahi na. Hiche a patna nungtol talou a Pathen ahou pai a tuchan geiya hi ama hi Pathen hou ahi. Hiche akitahna jal a Pathen lhalou jeh hin ama hi akum jong ason in, achate jong vangphatna achan in, vangbona achan in, hiche igel a ahile, achonphatna jal le akitahna vanga tuchan geiya hi damsotna, achate jouse, atu achate jong vangphatna chan hi ti pa chu kasei doh nom jeh a hung dingdoh kahi in, tuhin, ama golpi kiti le, ahoubung phukhompi ho jouse chu koimacha adam jong um tapon. Ahinla ama, aloi ho hi kum 60, kum 50 thing an ahi tauve. Ama hi Pathen lungsetna jal le tuni chan gei hin, kum 90 adam nalai e. Ti pa chu isei doh u hintin. Alou chun pon khat kasilpeh tan. Ama jong hi ma bol lang kum 50, kum 60 lai chun birthday bol le, ken jong beer ham khat alhou ding kapeh teng in. Kum 90 lang sot pan sot in ta lou ding beer khat kapeh mai mai ding. Ama ana sit dan tin. Abol, ana bol a thil hoi tah kapeh ding ti bang kasei doh hintin. Mi pu hi le jal in, tute koma kasei doh nom chu ipi ham iti le, tute koma kasei doh nom chu, napau, napu, kitahna, achonnemna, ho jouse hi tute hon jong najop uva, nahi uva nahile, nahinkho sot intin, leiset tahsa jong vangphatna nachan diu ahi ti pa hi, mi pu hin jal a kahin sei doh hintin, hichu Pathen koma kataopehna nahi ve kati pai. Aizawl VA, Village Authority, hung ding uvin lang, ama hung kisai chai le, Upa ni Burul, VA Aizawl na, welcome hung dan hi, na ma si ki bo mo. Hiche ho kichai le, koi hi jong le, thilpeh. Vannoi leiset VA Aizawl khosunga upa pen Pa Nepu. Tunia idampina nau hi Aizawl khosung dingin jong kithanghetna loupi tah, Pathen loupina kapen. Insung mite ho jouse, kangailutna chibai kabol toh kilhon a hung khom ho jouse nabonchauvin, Aizawl Authority minin chibai kahin bol uve. Khan hi kaman sot lou ding ahi, pon kasilpeh le kichai pai jeng ding ahin, Authority in jong ngailutna sangpen toh pon kahin silpeh diu ahi. Hijeh chun, phat hi akinoi jong nei kipeh da uvin lang. Kakipah e, ahung khom ho jouse jong tunia Pa Nepu le insung mite kipapi a hung ho jouse jong Pathen phatthei naboh hen lang. Pa Nepu hi ken jong pa kana nei ahin, VA Aizawl, masanga BYP veng chu tua VA Aizawl hiche hi ahung chenlut toh kilhon a hi pa kanei. Houbung Emmanuel founder jong ana hi. Ama hi mi mantam ahi, kakipah e, Authority in pon kaja nau ngailutna sangpen toh pon kasilpeh diu, chu keiho phat kichai nai tai, kakipah e. Upa Nepu le naomu te ho chu hung ro na. Upa Nepu, VA Aizawl kiti hi, hiche lai atong lam, lampi pu ahin. Amaho hin, Aizawl khosunga, amaho laina cheng sese kiphumbolna khat anei uve. Hiche jeh a chu, ngailut tahsanna, Upa Nepu le an neipi hi, tujan a kisin hon teitei dinga, nute hon, pon, blanket chu choi pula mantam pen khat ahin chohpeh u ahi. Hichan chu hin tin, kakipah uve, Pathen in nabon in phatthei naboh hen. Tuin, Tunu, Holy Phatchel, in neite toh le pe pa bou sang in tin, adang se, thilpeh pe nom ho jouse, phat ana hong tin, amaho kichai teng le, in neite pe pa hin tin, pe pa hu se ko. Hiche ho kichai teng, in neite le pe pa. In neite phat, chule pe pa kijom in tin. Hiche achaina lam u ding ahi tale. Ape nom koi jong le tua hi. Ipa pe nom jouse dingin phat chomkhat ana hong tin. Jing kichai teng le in neite phat hin tin be pa toh. Ana pe tau ti be, be pa toh kijom in ta. Amasapen in phat eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Nikhat lam jong um tan, mipi ho jong, tam jat lam khat chu eidalha tauvin. Ahijongle, tuni in kapa, le keiho insung ngailutna a, mi ijat hi, ho ding khat ding tamtah ho, min dalha uva, program kimdon ho, suhbulhing dinga nahung jao uvin amasapen in, kajanau, kangailutnau, chibai kahin bol in ahi. Ka u jong aum nan, hijongle, phat hi achom tah jeh in, achomlam pen in mang katin, hia chu ka u khel a chu kahung dingdoh jeng ahin. Kipa umin, kapa hi kum 90 ahung hin masang hin, 87 years ahung hin ahin, akingaito in ahile, kum 90 kahin ding hi, ahin ding hi, angah le le, thanom in. Ahi chu kum 90 kahin phat le hin, birthday kibol hen lang, chuteng le, hiche birthday ni phat le chun, kathi phat le le, cha kabol thei talou ding hi ti chun, kangailut cheng teng le, kakhohsah cheng, eina ngailu cheng, eina khohsah cheng, pute langa, pute dol a ahin, teng le, atute dol langa ahin, chuban le, pastor upa, houbung upa ho ahin, insung mi ho ahin, kangailut cheng se tah hin, hitobang hi golvah khat kinei hen lang, hiche ni le chun kei jong lung le chim tah in kahoulim thei le houlim katin, thilpha thilhoi kabol thei le bol in katin. Hiche chu nei gonpeh uvin ti hi kum thum masang in asei in. Ahung dammo le, birthday kum 90 kamu lou ding tam, ti hi alungneo na kon jong tamtah ahung um jin. Hichun, chate ho, amoute ho jong akihoukhom uvin, hitobang lunggel anei jeh chun, keiho jong hin, imacha bol thei hih jongle, thi nung kingailut sangin damlai a, ipi ham ipa in, ipu in, angaichat khat hi bol diu hi ti pa hi, insung in kana gel khat u chu ahi. Hichun tuni hin, ama jong ha gong gong akigong in, keiho jong ha gong kakigong uvin, alopi lou hita jongle, tunia hi, hilai hung chu, amin kiphah hung lut, hung lou jong tamtah jong um intin, ahi chu leiset hi aboi tan, natna hise tamtah jong langin, toh ding tham ding jong hi inei soh kei uvin, ahinla, tuni hin, ama jong lungkim, lungna kim in, lungna chim intin, lungkim intin, lungdam intin, keiho, chate, tute ho jong, hitobang kum thum masanga kigong, tunia ngailut cheng ho in hung lhahpeh uva, program keiho, ana kigong hi nahung suhbulhit jeh uvin, seijou lou kipana nachung uva kahin phong uvin, Pathen in nathilpha bolna uva hin, ajat ajat in malsomna lolhin joh in, nalethuh le, nalethuh hen ti chu kahung taonomna ahin. Hichun kapa hi, kahung dingdoh tan, themcha khat la seinom in, nahet soh kei diu ahin, kapa hi itobang ham. Kei kapa hi vangin, alangkhat a, aumpi, akivoppi ho hin, ahina hahet behseh in, ajeh chu, mi lungtheng, mi kitah ahi jeh in, ama koma hin im le sel aumpoi, alunggel, apha, ahoi chu asei in, ahoilou jong asei in, akinahpi ding jong chu aseidoh in, a-impoi, ajeh sei bangin, jan ham khat jong chun iheuvin. Hichun, ahahsa pen tah chu hin atilou, tisah lou khat ahin, kangaito a hin, kapa hi, Pathen thu lama jong, achate tuten kaphajou pouvin, kitahna lama jong kaphajou pouvin. Tile, thohhatna le jong kaphudoh pouvin. Chuteng le, potthona le khunchunna, hing le kom, sopi sanggam bialna lang kihon kaphah jouna umpoi. Hitobanga mi tomngai tahsa khat chu ahin. Hiche chungchon a chun, hahsatna ipi um jongle, ipi ham, kachate ding, ahiloule katute ding ahipot le tia chu ahinkho hi. Hoilai hi ichan hijongle, thal ngam, tong ngam, bol mi ahin. Eihin, keiho jong ucha sagi kahiuvin, ucha sagi hi, aman, kanu le kapa hi tomngai tah in ahung pang uvin. Ahile, mi a ding imacha hijongle, keiho insunga hin, ka ucha u hi BA kapass soh kei uvin. Tulai BA tiltohna hitai. Keiho phat lai khang chu BA chu, ipi ham, a value um nalai jin. Tulai hi, a degree chom chom tamtah tah jong um be tai. Hichun, hiche hi kapa hi tuni in, hiche hi ahin gon hi, asei nom khat, ipi ham, boldoh nom khat nom ahi. Kagel dan in aseidoh lou vang hin. Insung malsomna ho, tu dinmun a kidin ho hi credit apeh nom kanu hin. Apeh nom hin tin ahinla. Amun le phat hi, ana nei tah lou jeh hin, hiche hi kibol le, alungdam le khat jong. Ti hin katahsan in. Ngaithem in nang, kalungthim, hichun tuni hin hichan a kom u hi, aseidoh lou vang a hi, kanu credit ahi, ti hi. Kaga seidoh nom in, hichun um ta hijongle. Kipah hinte, ti chu kaga seidoh nom in kei jong, kakipah in. Hiche bana hin, elam chu seidan tang te kalungthim anong neo kha jep. Kapa in thilbol lah na hin kapachat pen le. Tuni chan a, kathang kakithang a pen pau hi le. Pathen ana but pa hi tuni hin insung u alen e ti kaseidoh nom in. Birthday kimanna hin, tuni hin, itobang dinmun a kiman ham tia hile chate jal a hitobang hi lolhing ahipoi. Abul til a chun, kangaito in hile, ajou in themkhat asei in, Emmanuel ECA hung kiphongdoh na hin, Bijang a kan kikhom uvin, chulai a chun, dinmun hi ga nung vet a hile, Bijang a kan kikhom uvin tile, mo nup to kilou uvin, aha e. Ajou in khat ham khat le koi ham chun sei in, hilai a hin, houbung mi jong khomsa hi in, tua Green, KBC houin a pat chunglang se hi in kisa lou ahi. Hilai a pat a noilang kuvong chi chia kana kisa u ahi. In jong kana tam pouve. Achuban a chun, Bijang a pat hiche hi, in ko family lin te in, go ju lou kichi, aju lou kichi, kapa chu, kua ko kan, ichi lou ni thei lou. Houin kikhop ding chu, akam het pen kahi vang uvin Pathen jal in, alung masa pen kahi uvin, hiti chu na kai koi uvin. Ahile, houbung, Bijang houbung chun, ahinla, ama jong hilai a hin, ipi ham, ajo a sei themkhat, KCA, ana ngailutna jal chun, ipi ham khat kibol lou le, ti chun, potthona jal chun abol uvin. Keiho jong hilai, tun Greenwood khu, changkong kan lai uvin, kana pu uvin, thela gari jong lou poi, nuchang kana pu uva ta hi, ipi ham, houin foundation ti tah kana sem uva kana bol u ahi. Ahin hiche kaga seidoh na pen tah chu, family hi tuni hin kaga ngaito in, a birthday ni jong, tuchan hin, hahsa tah neocha in ana kipandoh jong le tui hin, houbung pi hin tah asoh tai. A family hi keiho a pat in a bahkai a lentah um e. Achate ama thisan a peng achate ho hi um hijongle, lhagao Pathen thu a Christa jal a tahsan chate, asopi sanggam tamtah asem pau hi, asemdoh pa hi, vetton thei tah khat in kamu in, kakipapi lheh jengin. Hichun tuni hin, keiho family bouseh, ama thisan a bala family bouseh, in mang ding hile, keiho hi ucha sagi kahiuvin, alen pen um tapoi. Mi sagi bouseh tu tuni hi 90 years of birthday hi anniversary kaman diu hin. Ahinla, ama agunchu le apot thona khat chu, jal in tuni hin, hilai a hin, jouvin pastor meimei ho jong ivet na, upa meimei ho ivet na, houbung ho hin, hijat in ipi pau hi, akipana pen tah chu ahin. Chuteng le, ajong kasei kitah tah le, pontho tah, gunchu tah ahi vang a, kum kal le athoh hah in. Achate keiho ding athoh hah in. Ahinla, kum hijat houbung mipite ho, lamkaite ho in nahin kilhonpi uva, nahin kivoppi uva, Pathen jal a hitabanga, houin ho, ahilou houbung ho, nahin pilhingsah ding, pachatna sangtah jong nabonchauvin kahin peuvin, kei chu kangaito ahile, thi ta jongle, athi nikho jongle, geucha louva um ding ti hi kakinem. Ajeh chu, mipi ho hijat ding tunia hung ho hin, in up kit diu hi kavet na hile, athilpha tamtah nabol lah a, hiche bol le bol kha pen in, keiho kalungthei pen le ti chu, kaga seidoh nom hin tin, phat jong kala sao ngam poi, sao tah sei ding tamtah kagel ahin, ahinla, hijat chu sei tapou katin eiti le, keiho insung hi, mi sagi kahi kou ding ana um tapoi. Ahile, ajeh chu, chan mo hungin, le be, khat chuna, thi thi mo chuna. Thi thi mo min. Kolhing chanu hungin tena nu lam tu lam tin. Abana, Pu Seikhong, Pu Seikhong nang. Pu Lau ding doh soh ke, keiho family, kei a nilai pa hi jong hin ko khom katin, ka pa sunga pen hijat kom ve, atute chate hijat kom ve ti chu, phondohna hi nei ve, ve kim khat hi kila ve katin, phat cheng jong hi pei pei ding tan, abana, Kutinu hungin tin, abana, kei kahi tan, abana Lalam, Hungjalam, hungin nang, ajole Lienpu hungin tin, Neinem hi kin khat na nei chun, thang hung thei tapoi. Hiche hi, kahi ve. Teng le moute ho, jite ho, Elsie hung hen nang, Paiphem nu hin tin, Linda nu hin tin, hung ding doh soh kei uvin nang. Teng le chate ho, kei, ka u Thong chate ho jeng hi um poi, abana Vahcha hi in abon, aban ban hung uvin nang. Atneo hi in, Ginmang, Hoisongkim, teng le Hoichingphem, abon bi hung jeng, kikou kou leu hen. I sot diu hi in, kiphat lam um tah chu, ankong jong kisem hi in, ibonchauva ngailu ankong so ding kiti hi in, ijat ham khat jong chu eidalhah tah jeh ding, um le eidalhah cheh cheh ding jeh chun, hilang jong chu gelkhoh lou khat, thei lou khat ahi jeh chun gelkhoh ding. Hiche hi, kapa som le chilhah tute chate kahi ve, ti chu, tunia hung nathei ho sese chu kahi ve, ti chu kaphondoh ahi in, seikhel lou lou kingaidam un tin, Pathen in, boncha chunga Pathen in boh tahen tin kipah e. Amasan, taona sanga i program u. Pathen a i program sena kan i pu, Pa Pathen thangvahna kan pe e. Siri jong hi, si jong hi, ai si tu kimu ve, ti jong ai tang. Jong le chomcha, chomcha bou te hi, ka le sei katin. Kipa min program u tuni a lolhinna ho hi kivetna nom in, hiche ho jouse hi, i ngailu uva hung ho, tuna hung ho jouse, hung ho jouse nei, hiche nabon chunga Jesu min in kipana kan thon in, chubana jong, adeh hin, U Bel khat hile, Pu Salim noiya program khat hi kinei jin tabang chun, Pu Salim noiya B.I. Zilon, Haosa, B.A. Haosa, ama Pu a tabang program nom tah akiman theina chunga jong, stage chunga kipa thu kasei, chubana jong houbung hi adih hin, houbung te hon eihohsah uvin ijakai hi, kamitmo nau le eisel thu in chu aphalam pi hi eihil lou, eipui uvin le, thil jouse lolhin ho jouse hi, kaginchat sanga hoijo le phajo hin lolhinna, kipana hi achu nei le cho jouse houbung ho, alang jal hin, kipa min di chun houbung ho jouse kipa thu kaseiyin. Tua adih hin, society vai kinep diu hi khanglai te nei kiti ji, khanglai te ho hi, i vet nai le society a khang khat a khanglai te ho vetton thei lou, min i ho khanglai te hi vetton thei mama khanglai te ni le, chun mo pa thu kaseiyin. Tua la thamana pi ho le thabang khat in, i dei sanga hoijo phajo nei bol pi uvin. Chuna chung chuna jong chun, ma sei la ho i sah pi uvin. Chi chun, kipa chi chi chun ka mo hai tha. Pana sun jang ngai lou a dap ngai in a pi jong le depression ngai nang. Dai vet a to la tham ja chun, to mai tha la jun kan ti uvin. Kipa thu sei ki uvin, in ni te la a kun hin. Ka ti kit neo ta ka ti nom uvin. Ka phat ni ka ti nom uvin, khanglai lang ka ti uvin lang. Chubana toh, mai jouse la, kin ti jong le, ta pha ga se, de ne la, se ko, ne le don jong la, kisem in. Akisem vanga hi, isem a bang chun itiham program nei ho, isem jong le chun la chi tan tin, tua hi neh dan jong hi, thil jong hi neh dan khat hi inei lou a le, abui bui ti neh dan jong hi, ulen dan nei ta tu te hon, ta hang ho, hiti lang chiu ti, hiti chiu ti, ati dui dui bang le nei lou men na. Ti chu, mo ngai le ti ta, ma si dan chu, un mai lai tin chiu tin, ti ta hun kile to la la ko na ko, hun wa le, ko tia le kisu te, ko ti loi le, siau chu, eima hon ei ni mun ta imo si vai hon le, ama hon, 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 ya chu, ito chun hiti mu te chun le, ane lou va, nei ngai lu ja lou va, si ni la ko na hi ki hon jong, an kum sa jong ka pa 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 lo le ni si ta ngai lu ni ta ni ni ki ka kan na tin, si chu ken chom sa a pa tu, kele, sai la langa, si, a kisei u siam, ki mangan si te liang, te liang, chom ta ka ai tin, ka program sung si va, mi te langa kona ka hin lona ho, ka bol thei lou, um jong le, subina nei gam, nei gei gam ding jong, se na, ngai lou ka subina nei, chan chu chan te ka hin. Innei te a konin jong, upa chu sei lou jong le, ni sai ta min tun, le kichai ta in, Pathen lungset a chan chan in, hun chen Pathen thangvahna i bonchan dingin, Pastor Lungpinen kilhalona taona in, sei ta in. Taona namang u tive. Ngailutna le khotona dimset hing jing ka Pau Pathen. Na lungset nei chan uva tuni na lhachapu Upa Nepu kum 90 chan hinkho damna man tamtah na peh a, a insung mi, aji achate, amoute, atute jouse dinga jong na vangbohna thah thah toh mailama kal ason theina ding le ahung khom ho jouse dinga jong kipana le lunglhaina kachan jing theina dinga nangin katoh kahol ho phatthei neiboh pi diuvin, namin theng thangvah pumin, athisan a